Dan jemaah pendengar dakwah yang sabe geutanyoe berharap akan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sejenak, tiada keindahan yang terlontarkan lewat tutur kata selain geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana bak malam nyoe Allah mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe beusama, sebagaimana nyang geutanyoe harapkan, pula geutanyoe cita-citakan, ban bandum Allah tunaikan. Dengan rasa syukur yang begitu mendalam, geutanyoe harap-harap acara geutanyoe bak malam nyoe bék na ujeuen pun Allah tunaikan. Alhamdulillah ya Allah. Dengan meusapat kamoe nibak malam nyoe, beulagée nyoe ya Allah neupeusapat kamoe singoh di Yaumil Qiyamah. Ya Allah, neupeutreun keubeurkahan, taufik dan hidayah keupada kamoe bansa Aceh, bansa mulia, teuleubeh khusus keupada masyarakat nyang beuhadir bak malam nyang beubahgia nyoe. Han putôh-putôh rasa terima kasih geutanyoe keupada Allah. Coba sejenak geutanyoe meureunong dari awal penciptaan manusia, berapa banyak nikmat Allah yang Allah berikan, yang sifatnya cuma-cuma. Bak malam nyoe tasadari bahwa kehidupan nyoe terus berputar laksana roda. Perputaran kehidupan manusia ada kalanya terletak di bawah, ada kalanya di tengah, dan banyak nyang teukalon lé geutanyoe adalah bak posisi di atas. Bukan dalam ranah kekayaan atau kemewahan. Akan tetapi, yang paling ateueh dalam pandangan Allah ialah mereka yang senantiasa beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang Allah berikan, coba geutanyoe renungkan. Allah neubri geutanyoe dua neuk aneuk mata nyang begitu lagak. Jiôh deuh takalon, demikian geulinyueng peungeuh pendengaran yang begitu tajam, idom penciuman yang begitu jauh dapat geutanyoe rasakan. Demikian lisan yang begitu sempurna dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan lisan nyoe banyak orang yang terarah kepada syurganya Allah. Pula tidak sedikit mereka yang menjadi penghuni neraka wab lidah. Demikian anggota-anggota yang lain yang na bak tuboh geutanyoe, mi dan ayah. Marilah sejenak, cobalah geutanyoe merenung kembali. Sebaik-baik dan sesempurna-sempurna mungkin Allah jadikan geutanyoe. Pajan na roh geutanyoe kepada orang-orang yang bersyukur terhadap apa yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Jaroe, demikian gaki, watée takalon kehidupan uroe nyoe, deungon na syedara-syedara geutanyoe nyang ditimpa musibah atau ujian dari Allah, umpamanya keunong peunyakét, lakée meu'ah. Bukan sedikit manusia-manusia pada akhir zaman ini itu yang keunong peunyakét stroke. Ini adalah sebagai cermin bagi geutanyoe manusia yang masih diberikan kesehatan oleh Allah. Sigoe-goe mi ayah, watée tawoe u rumoh tapeugét jaroe, tabeuet u ateueh. Nyoe jaroe Allah bri begitu sempurna. Na syedara geutanyoe nyang ka neucok pulang nikmat jaroe, atau dengan bahasa lain, stroke ringan atau maté siblah. Na saboh kitab jameun, kitab kuno. Nyan neupeunan deungon Angén Amar, bék salah lôn. Ureuëng nyang keunong stroke ringan, banyak mereka yang sembuh dengan dia urut. Beutôi. Tetapi pada dasarnya, kalau kita mau mempelajari dari mana asal stroke ringan, dilée na perjanjian antara Iblih dengan Allah Subhanahu wa Taala. Jikalau Allah ingin memusnahkan golongan Iblih, syaitan, jilakée saboh golongan itu mereka ingin menjadi alat. Alat apa? Ketika Allah ingin menguji hambanya atau neuneuk tegur, nyoe ilakée angén bunoe nyang jipeurupa droe, nyang dasar droe Iblih. Iduek bak tuboh manusia, maka Baginda Rasul juga pernah menyatakan, angén bék dianggap sepele lam tuboh. Meunyoe geutanyoe Aceh kheun angén mirah, atau bahasa Melayu kheun angén duek lam tuboh, itu adalah angén yang mengakibatkan atau berujung dengan kematian. Angén nyoe meunyoe teuduek bak tuboh manusia, puléh jih nyang keu ngon maté, nauzubillah. Peue ubat di tanyoe? Mana goe teungku ureuëng nyang geuurot puléh? Nyan meunyoe ronde pertama, kebanyakan puléh, walau tidak begitu sempurna. Tapi dia akan diriwang untuk kali yang kedua, nyoe hana peue cerita keu puléh, preh maté nyan. Inilah sebagai cerminan geutanyoe nyang mantong neubri kesehatan oleh Allah. Langkah nyang geutanyoe langkahkan kaki ingin menuju ke mana? Usahakan bék meurumpok rauh, yaitu rauh Iblih. Watée takalon ngon mata nyang neujok lé Allah, bék roh takalon sesuatu yang identik dengan Iblih. Demikian pembicaraan, tutur kata, atau pendengaran lain sebagainya. Sabe geutanyoe berzikir mengingat Allah, supaya penyakit-penyakit nyan neupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Yang perlu kita pahami bersama, dubnoe ka umu nyang neubi lé Allah, pajan geutanyoe na tasyukur ateueh pemberian Allah. Bahkan deungon anggota tuboh nyang sempurna, le taba keupada buet-buet nyang hana manfaat akhirat. Padahai watée takaji penciptaan manusia ini untuk apa? Keupeue lé Allah geupeujeuet geutanyoe? Ha? Peue geujak minta rezeki? Peue geuyue meukawen? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet jin ngon manusia keucuali untuk mengabdi, beribadah, menyembah-Ku, kata Allah. Itu poin pertama. Maka dasar penciptaan manusia itu untuk beribadah, supaya kita mengenal siapa yang menciptakan kita. Geutanyoe hék tateuneuk turi Allah, dan han akan pernah taturi, Teungku, meunyoe gohlom geutanyoe taturi droe dilée. Apabila ka tatusoe droe teuh, bahwa hakikat yang sebenar manusia itu tidak ada. Fi haqiqatil wujudi illallah. Kembali hanya wujud Allah, tanyoe hana. Demikianlah perjalanan geutanyoe manusia. Sesibuk apapun geutanyoe, tetap ada batas finish. Dan kelanjutan kehidupan manusia, "Allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menjadikan yaitu kematian kehidupan ini untuk apa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah keuneuk kalon di antara manusia-manusia yang melata di ateueh rhueng donya nyoe, siapa di antara mereka yang mempunyai nilai kebaikan? Ha? Buet-buet yang mengandung manfaat. Inilah nanti akan disortir kembali oleh Allah, dan tempat kembalinya pun sudah ka meuteuntée, apakah syurga atau neraka. Makanya sabe geutanyoe syukur nikmat Allah supaya tidak tersesat adanya. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila tasyukur nikmat Allah, maka Allah akan neutamah. Cuma kita kurang memahami definisinya. Definisi daripada bersyukur ialah, óh watée tasadari nikmat tanyoe mantong deuh takalon, marilah takalon kalam-kalam Allah. Beurajin tabaca Al-Quran. Uroe nyoe gét that peulalo manusia ngon gadget, ngon HP. Ya, baik pendengar atau pembicara pada malam ini, ini semua kita sadari dan payah taakui dulu. Neukalon kebiasaan geutanyoe, asai yang namanya scroll, scroll HP, apakah itu aplikasi Facebook atau TikTok atau Snack Video, Instagram dan lain sebagainya, itu kan sifatnya scroll, peuék watée. Lalée tanyoe manusia. Nyang meunan diciptakan lé Yahudi, jih na keterkaitan dengan utak manusia. Sehingga kita akan cenderung menyukai sesuatu yang watée talop deuh, laén laju-laju, galak utak nyoe, sehingga keterbiasaan dan terikat. Neukalon utak manusia watée ka teupéh dengan scroll nyan, sampai ka teuneuk éh malam. Ka teuneuk éh malam. Padahai mata han ék lé tabeuet, tapi keu HP budok nyan ék taeu nyan. Nyang keunan. Mata han ék lé. Na ureuëng nyang ka teungeut, HP-HP budok ateueh mata. Kan kita tidak sadar. Coba kita merenung. Seandainya tidur geutanyoe bak malam nyan hana lé beudôh, pagi. Artinya akhir daripada perjalanan kita keseharian, pada malamnya geutanyoe tidur, tidur nyan tidur terakhir untuk takalon donya. Pagi ya. Maka sungguh sia-sia kehidupan. Takeubah donya, peue donya nyang keubah geutanyoe atau tanyoe nyang keubah donya? Ini patut kita pertanyakan. Nyoe bunoe kaum mak dan ayah yang berbahagia. Supaya tateupat posisi kehidupan geutanyoe pat uroe nyoe. Harus tapeugah meunan, "Hasibu qabla an tuhasabu," beukayém taitong-itong droe teuh. Yoh gohlom trok perhitungan, itu yang dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahaya, Ibu. Ya. Bék enteuk baru menyesal, karena kan kebanyakan itu manusia menyesal ketika ka teusut nyawa. Watée ka maté baru menyesal, itu tiada berguna. Berapa banyak saudara-saudara geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, neulakée udeb walau 5 minét. Lôn neuk sujud lam masjid, ya Allah, han lôn teubiet, ya Allah. Sesungguhnya saya akan terus bertobat di atas segala kesilapan dan kesalahan. Ya Allah, izinkan kami, ya Allah. 5 minét, 5 detik jih, ya Allah. Tapi itu tidak mungkin terjadi. Karena tetap yang hidup, peukheun harôh taudeb, wajéb tamaté. Nyoe perlu kita renungkan kembali. Berbagai macam nikmat yang Allah berikan, marilah sama-sama kita tempatkan kepada jalan yang Allah tentukan, supaya geutanyoe senantiasa roh pada golongan orang-orang yang bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ie payah talakée dah. Panitia. Nyoe ka lagée droe lôn. Nyoe bunoe lagée gob, nyoe lagée droe lôn. Lôn nyoe lagée gob, hai jak, nyoe lagée droe lôn ju. Nyoe pina, ie deh peuduek. Lanjut. Ureuëng siang yang berbahagia, salawat ma'assalam geutanyoe haturkan, geutanyoe kirém dalam leumong Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana bak malam nyoe antusias kecintaan masyarakat atau kaum muslimin Aceh, khususnya kepada masyarakat-masyarakat geutanyoe lam gampông nyang woe keu mukiman masjid meutuwah nyoe. Nyoe adalah dasar kecintaan geutanyoe kepada Nabi teuh. Nabi geutanyoe nyang brat that-that mi meutuwah mencintai umatnya dibanding mencintai istri dan anak-anaknya. Hana nabi mi meutuwah selain daripada Nabi Muhammad yang geupentingkan umat daripada istri dan anak-anak beliau. Itulah Nabi geutanyoe yang mulia. Makanya, kecintaan kepada Nabi itu tidak memada sekedar ucapan, tidak. Kita butuh pembuktian terhadap cinta yang kita utarakan kepada Nabi. Kiban cara tabuktikan? Yang pertama, mi meutuwah, lisan selalu bergerak, itu berselawat. Asai ingat keu Nabi, meuselawat keu Nabi. Sabe tameuselawat, hikmah berselawat luar biasa, mi meutuwah. Pat saja mi. Apalagi ibu-ibu di rumoh watèe neumagun, daripada mupepet, neumeuseulaweuet dah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hana neukheun keu? Roh droe-droe neukheun laju inan, na faedah. Nyoe malam nyoe mi, malam nyoe kita kan semuanya berkumpul karena kecintaan kepada Rasulullah. Dalam sebuah riwayat, itu diceritakan bagaimana responnya para malaikat ketika mendengar umatnya Nabi Muhammad itu melantunkan salawat. Nyoe malam nyoe sikrek mantong tameuseulaweuet mi, nyan malaikat nyang khusus dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nyan neudeungoe langsung iteubiet, peue kheun kalimat salawat bak lisan geutanyoe. Langsung malaikat itu menjumpai Rasulullah. Rasulullah mi, memang iya beliau telah wafat, ya, itu tidak bisa dipungkiri karena tiada manusia, hana manusia yang tumpang langit, hana. Dum Nabi yang merupakan kekasih Allah yang diberikan kemuliaan dunia wal akhirah, beliau juga wafat. Tetapi sifat perjalanan setelah wafat itu agak berbeda dengan manusia pada umumnya. Nabi geutanyoe neuistirahat ni. Ha? Nyan malaikat asai neudeungoe ureuëng meuseulaweuet langsung beurangkat. Trok keudeh di hadapan Rasulullah. Sampai malam nyoe mi. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Peue na malaikat lôn?" Neupeugah lé malaikat, "Lôn sesuai tugas ya Rasulullah. Saya ini diciptakan Allah untuk membawa berita dari umatmu. Ha? Dari sepenghujung masa. Siapa saja yang berselawat kepadamu, wahai Rasulullah, nyan lôn ba berita, lôn bi thèe bak droeneuh." Neutanyong lé Nabi, "Emangnya di mana umatku yang sedang berselawat dan mengenang hari kelahiranku?" Neujaweueb lé malaikat, "Idéh i Pidie." Memang meunyoe Pidie keu mulod hana tanggong-tanggong nyoe. Ngeri that kejadian Pidie nyoe. Walaupun peugah gob Pidie kriet. Tapi gob hana teupat nyoe. Enteuk mungkin ilôn na keunong lom sinoe di Simpang Tiga nyoe na meulimong pat teuk, tapi hana teupeue gampông. Enteuk tapeugah bak teumpat laén mantong masalah ipeugah gob Pidie kriet. Ilôn ka lôn telusuri sejarah, ternyata kriet nyan kriet keu göt nyoe. Na ureuëng komen Zoom. Na kriet. Tapi sisinya itu bertentangan dengan peue yang dinilai oleh orang banyak. Kan lagée nyang idéh ikalon, oh, kriet that wak Pidie dari apa ke sisi yang mana kriet nyan. Nyang menyangkut jameun watée keuneuk bloe seulawah, keuneuk jok keu Indonesia. Karena oleh Abu di Krueng Kali jameun, Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan, neutham hana jok Aceh Indonesia. Maka na sebagian garéh-garéh, yaitu darah-darah pejuang Aceh, nyan ka geuteupeue jok nyoe bahasa ulama menandakan nanti di penghujung masa kita akan dikhianati. Bék jok. Nyan, jadi sebagian na nyang hana jok sumbangan nyan, nyang keu nyan dinilai Pidie kriet. Padahai uroe nyoe ureuëng droe nyang paling mantap. Nyan nyang ka jok-jok uroe nyoe cicok pulang dah maybe. Ya kan? Ya, pai lôn bela-bela droe karena jai jadwal droe kui Pidie kali nyoe. Ya kan? Ayo mim dua. Meunyoe Maulid Nabi memang i Pidie luar biasa. Maka watée disampaikan oleh malaikat kepada Rasulullah, yang di kala nyan mim dua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut nama geutanyoe. Bin, ya, meunyoe teukeudi ureuëng syiek geutanyoe ka geuwoe bak Allah, kan kita tidak tahu posisi mereka di alam barzah itu bagaimana. Apakah mendapat siksa atau mendapat nikmat Allah di alam barzah. Tapi ketika anaknya mengucapkan selawat, aneuk meuteumé geupeukheun neuucapkan oleh bibi mulia Rasulullah beserta nan kedua orang tuanya. Segitu istimewanya. Maka jih tanyoe seulaweuet, neumeuseulaweuet droeneuh bèk tahe, lagèe guda takengon nan. Tameuseulaweuet sama-sama mim dua. Memang walaupun teuk malam nyoe kan hana panyang that lôn meurit. Karena nyoe mantong leulah, istirahat cit lam moto. Anda maklumlah. Malam singoh Aceh Utara. Nyan selesai dari sideh mungkin hana woe u rumoh langsung calang. Calang balek lam Pidie nyan keunoe. Jadi terus, jadi bèk neumeurayeuk até. Nyoe sijeuem ka geubaca doa. Ha, bèk neumeurayeuk até. Enteuk na laén waktu enteuk daerah nyoe silom, tapeugah lom. Meunan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Makanya senantiasa geutanyoe berselawat kepada Nabi ini bukti kecintaan kepada beliau. Ya, sama-sama mi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuneuk jumi, lôn pidato ju, lôn seureubeuk jinan apa? Nyoe maksud jih ente bèk tamukoh watèe geutanyoe lom, padahai memang watèe untuk tameuseulaweuet keu Nabi nyoe. Tapi tameudoa mita meulakèe bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Curahkanlah nikmat-Mu, rahmat-Mu, kasih sayang-Mu dan kesejahteraan, ya Allah, kepada kekasih-Mu yang merupakan Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga curahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian, kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, ulama yang muktabar, ulama uzzaman, ulama yang neukeubah lé Allah, yang sezaman dengan geutanyoe, sabe-sabe geutanyoe doakan, semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan kesehatan kepada alim ulama yang mantong neukeubah di sisi atau di teungoh-teungoh geutanyoe. Demikian ulama yang ka neuwoe bak Allah. Ya Allah, tempatkan mereka, alim ulama kami, ya Allah, di sisi-Mu, dalam jannah-Mu, ya Allah. Kami bersaksi sebagai bangsa Aceh yang mulia, bahwa mereka alim ulama ini adalah benar-benar ulama yang mana Engkau janjikan dalam kalam-Mu, yaitu dalam Al-Quranul Karim. Nyang meunan ureueng syiek lôn, beucinta, beusayang keu ulama. Karena apabila ulama nyoe hana lé mi meutuah, nyan ka neupreh. Neupreh geulheueh donya nyoe mi, nyang geucabik-cabik lé Allah. Nyan keuh barô teuka peunyesalan bak lidah geutanyoe manusia, kan? Ya Allah, dak meumantong ulama. Ya Allah, dak meumantong ulama. Watèe na kita musuhi. Perdebatan-perdebatan uroe nyoe antara sesama manusia yang berujung kepada penghinaan kepada alim ulama. Peue jih meunoe ka? Sayang kepada ulama, kita cintai gurèe-gurèe geutanyoe nyang na lam gampông, na geubuka dayah, na balai pengajian, ya, na geupimpin majelis taklim. Kita cintai mereka. Karena mencintai gurèe-gurèe geutanyoe nyang na lam gampông-gampông, itu sama halnya kita mencintai para alim ulama. Dan mencintai alim ulama sama mencintai Rasulullah. Jannah. Nyoe nyang geutanyoe harapkan mi meutuah. Takdim kemuliaan terutama sekali kepada Abu Imum Syik Masjid yang mulia, demikian kepada Imum Mukim atau pimpinan pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik, ban padum boh gampông nyang woe u keumasjidan geutanyoe. Demikian perangkat-perangkat desa, padum-padum boh desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itek lé uroe juga kebagian. Artinya semua geutanyoe adalah beuna manfaat untuk perbaikan gampông. Nyan tujuannya. Maka ciptakan kekompakan dalam gampông, bèk na keretakan. Inilah harapan geutanyoe lam masyarakat. Maka lôn berarti ubé nyang ka lôn jak pidato unik. Nyan hinoe bak teumpat geutanyoe. Bunoe teuh lôn tamong si apui dong hu lagèe awak India teut manyèt inan. Ingat lôn ka, nyoe sang penghinaan nyoe. Pui teupeue droe keu awak India nyang peudeh apui. Tapi lôn tamong ju hana that tapurok-purok pih ka. Oh nyan nasihat ka masab lam seumeujid. Pui neuk teuk seumeujid awak nyoe pui ka nyoe. Ka macam-macam pikiran. Ayo, Pak. Tapi alhamdulillah, lagèe nyan maté apui, langsung reda ujeuen. Itulah hikmah. Nyan isi neupeuhu teuk apui nyan, nyan kata na tukang peuleuen na nyang trok. Nyang meunan ureueng syiek lôn. Tapi hebat. Geutanyoe Aceh ni, geutanyoe Aceh. Ujeuen ka keu ujeuen. Hana ujeuen pun hana peue, tarek uroe pun hana peue, karena kita sudah diajarkan tauhid. Segala sesuatu kita kembalikan kepada Allah. Nyang neukalon barosa kan aléh pané ceurapée trok keunan u Banda Aceh untuk jak peugadôh ujeuen, jak weng-weng nyan. Nyan pih hana ilhab lom ureueng nyan. Alah na göt ulée PJ gubunur bacut. Ijok surat pinah sinan nyang bak jak woe keudeh. Geutanyoe Aceh pané lagot that-that meunan lé. Meunyoe ta-eu bak gob mi, na nyang culok, peue kheun nyoe, campli, culok bawang mirah, cok bak tanoh. Cok sira dua neuk, tik cok ubong. Tatanyong keupeue nyan, mangat idong ujeuen. Oh, hebat droeneuh. Preh teuh siat teuk troh ujeuen sigoe ngon geulanteue nyang meunuweh. Bangai. Macam-macam kejadian. Nyan ata-ata meunan itu adalah perbuatan syirik. Geutanyoe mengandalkan ada kekuatan selain daripada kekuatan Allah. Nauzubillah. Nyoe bahaya nyoe. Ha, terhadap tauhid yang kita imani, nyoe agak bermasalah nyoe minggu. Na nyang model sidroe ureuëng keuneuk peugét khanduri ni. Nyoe ka kayém lôn peugah ni. Keuneuk peugét khanduri, peuet boh geusie leumo. Na jamé 4.000, 4.000 jamé. Rupanya singoh pesta, uroe nyoe mitakat tu ujeuen, han deuh donya ujeuen. Susah geutanyoe po-po rumoh kan? Aneuk. Ujeuen itu makhluk Allah, tentara Allah. Ujeuen imusyawarah mi, imusyawarah ikheun lé ujeuen kiban cara. Ka telepon geulanteue ju, ka takak tiga ju. Geutanyoe lé mumang datang, nyan syirik mi meutuah. Jadi kan, perjalanan dakwah macam-macam ilôn ka lôn hadapi. Na nyang diundang dakwah i sampéng laôt. I sampéng laôt, nyang hinan beureutoh ié riyeuk, hinoe ipeugah panggong. Kupeugah peue keuneuk umé kèe ngon ié riyeuk pun. Macam-macam awak nyoe. Kon Teungku Meuseujid hai neupidato bacut kan, nyan teuk. Lheueh pidato untuk neupeusijuek laôt-laôt. Kupeugah laôt ka sijuek, dari phon jeuet ka sijuek. Ih, macam-macam na peunyakét nyoe. Ah, nyan neupeusijuek nyoe Teungku. Bot nyoe neupeusijuek dak. Kon putai lé ka ureuëng droeneuh. Rupanya mantong na adat, tiep sithon tiga sie keubeue jagat cok ulée tiep u laôt, nauzubillah. Pane ajaran nyan? Nyan di Aceh. Soe peugah Teungku, hai lôn diundang, peue soe peugah? Ka taeu keudroe teuh. Cuma ilôn meunyoe imé rada-rada, peue kheun, tentram, adem, nyaman, ilôn pun akan terbawa. Tapi meunyoe sedikit tertantang, nyan na ilhab broh bak lôn miyueb. Nyan icai kujong dia. Sehingga tanyoe payah tatuntaskan nyoe, hanjeuet na lé tanyan. Nyan pumpeue Iblih teumakot. Dilée masa Saidina Umar ka lheueh keujadian lagée nyan. Ka lheueh keujadian. Makanya ini harus kita tuntaskan. Inti nyang taneuk peugah buat rab bék jiôh ngon alim ulama. Nyan nyang peureulée taneuk peugah. Demikian tokoh-tokoh gampông geutanyoe pun tanyoe beuakur, beukompak, bék lé paki. Nyoe siat teuk itamong 2025, peue paki lom. Ha? Ma awak nyoe paki deuh, nyan laén urusan kan? Karena iji meunyoe beda pendapat mantong na nego. Bisa dinego itu kalau beda pendapat. Tapi beda pendapatan, nyan nyang hanjeuet tanego lé. Nyan hanjeuet nego, agak menyangkut ngon asoe pruet iji. Asai ka meuceukeuk ngon asoe pruet nyan hana nego-nego lé. Adak syara payah poh syara. Maka ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia, bandum geutanyoe nyang na persoalan, apakah menyangkut dengan perangkat-perangkat desa, selesaikanlah secara kekeluargaan. Bék atra sinoe neuba keudeh, atra ideh neuba keudeh, kaseb syara lôn kaseb. Pertikaian atau keretakan di Aceh cukup parah ka. Maka meunyoe han tatem meutem tameubeugot-beugot lagée nyoe hana cara lé mi meutuah. Anco teuh singoh. Lôn sabe lôn sarankan, peukeujeuet meunoe ka bansa lôn mi meutuah. Ngon neutem peugét maulid nyoe ka saboh keumuliaan nyoe. Jadi meunyoe maulid ka tatem peugét, bék lé peugét bangai. Pajan mulod inoe? Mulod pajan inoe? Bunoe. Bunoe, alhamdulillah. Jadi lôn cukot bacut mantong. Seubab lôn kalon cara adat-adat orang Aceh melaksanakan acara Maulidir Rasul itu agak sedikit bergeser daripada ketentuan-ketentuan syarak. Nyan tapeugét maulid, watée phon tabi bu nyang paleng lôn keumeung peugah nyoe. Khanduri ka lheueh na lam masjid, undangan ka trok. Ya. Nyan bék ilée neudahulukan pejabat. Dayah-dayah pih na padum-padum boh dayah ka di Aceh, lôn kalon asai peugét maulid meusti pejabat nyang pajoh phon. Hei kepala-kepala pemerintah, persilahkan ngon mulia keudeh jak pajoh awaknyan. Ka lagée tabeuh khauri nyoe. Keupeue awaknyan tabi bu? Maulid Nabi geuyue muliakan aneuk yatim dan fakir miskin. Man pejabat-pejabat hanjeuet. Jeuet. Oh, watée trok pejabat-pejabat pemerintahan, yue dong-dong lé dah. Sabab awaknyan jareueng idong, asai ka trok kantô iduek keudroe, na nyang teungeut badu. Maka jih teuijak bak mulod tayue dong dah. Tanyong lé awaknyan, keupeue neuyue dong kamoe, neusangak awak nyoe pajoh bu dah. Meupeujeuet nyoe sangak awak nyoe pajoh bu. Hai, lam sithon kan, siuroe kadang awak kah ka sangak aneuk yatim pajoh bu. Awak nyoe sithon sangak awak kah pajoh bu. Nyoe kantô that awak nyoe. Eh, tanyoe nyoe ka beurubah. Meu'ah. Nyan dayah pakon watée lôn tanyong, pakon lé awak peumeurintah sabe neubi eumpeuen inoe bak mulod droeneuh. Karena Teungku nggak mudah iteken proposal, nyan ureuëng ka deuk. Nyoe ubah nyoe, adat-adat nyoe ubah. Aneuk yatim dan fakir miskin, santuni mereka. Awaknyan itanyong bak mak ai, "Mak, pajan maulud, Mak?" Karena iteupeue bak maulid na santunan keu aneuk yatim. Tapi Mi, nyoe kon lôn peugah keu gura Mi, beuh. Seluruh Aceh ka lôn jak Mi, seluruh Aceh ka lôn gila. Nyan watée iteumutôb ideh, pendakwah di Kutacane, nyan na lôn inan. Ha? Nyang watée-watée masa-masa iseurang pendakwah-pendakwah. Nyang peureulée lôn kupeugah, Bu, seluruh Aceh paleng brat keu maulid Pidie. Santunan aneuk yatim hana teumpat nyang hana, Teungku, beuh. Na meunasah ka saboh teumpat, meunasah karab-karab hi almarhum meunasah. Hana meutu'oh pih hi meunasah nyoe. Tapi santunan keu aneuk yatim nyang breuh meutuah nyan. Eh? Nyoe kon meunyoe na udeb nyan ata HP-HP, nanti ikalon lé awak nyoe bansigom donya. Ngat itu soe-soe Pidie. Eh, pikir pura-pura. Nyoe meunoe mi meutuah. Nyang peureulée lôn meupeugah peue, ka tatem peugét khanduri maulid bék lé na keuretakan. Aturan-aturan nyang na dalam pelaksanaan maulid Nabi itu kita jalankan. Oleh nyan, teuneuk pajoh bu bék silakan. Meunyoe silakan hana payah tayue deungon geutanyoe. Ikeue ka na eumpeuen, peue tayue teuma. Le peukheun atô makanan. Makanan ka siap mandum. Jamé-jamé undangan ka geuduek-duek ikeue makanan. Nyan panitia maulid. Nyan neusortir beugöt. Payah neusortir panitia-panitia maulid. Hanjeuet barang geuthok. Ureuëng nyang muphom teuntang nyan. Karena uroe nyoe meunyoe teukeudi maulid bak gampông tanyoe, pastilah geutanyoe na taundang masyarakat-masyarakat sekitar kan? Itu sudah pasti. Untuk jak keunoe pajoh inoe. Singoh maulid ideh undang geutanyoe jak keudeh. Nyan ka pasti lagée nyan. Di gampông-gampông geupeugah pengumuman. Pengumuman, himbauan daripada Imum Mukim, geutanyoe singoh na undangan maulid ideh di masjid, diharapkan untuk hadir. Na ureuëng lam gampông, gobnyan geupeugah pengumuman lom bak peurumoh geuh. Singoh ka pri péng beulanja. Keu lé ma lé mi pakon na maulid. Ureuëng laén kantong iba, gobnyan pang beutôi lam ki. Nyoe bahaya that nyoe. Jak gobnyan. Oh watée ka geuduek ikeue makanan. Kheun lé panitia, "Siap, inan bret, bret, inan, iban, ka. Bismillah, Teungku, bismillah, Teungku, bismillah, Teungku." Hana geurumpok cok lom boh manok sambai, lam pang gobnyan geuboh. Bah. Nyoe bahaya that meunoe. Jadi ureuëng gohlom teumé pajoh ka lam pang mandum. Nyoe apa nyoe taboh nan pancuri maulid nyoe. Nyan nyang mantong-mantong na akai nyan ka jeuet ubah. Iteng niko teuma Teungku hanjeuet man tapuwoe. Jeuet. Atra nyang sisa geutanyoe pajoh nyan tapuwoe. Bék nyang gohlom tapajoh nyan tapuwoe. Arti jih tanyoe tapumpeuen, tacok, tapuwoe rumoh teuh. Jeuet sisa. Bék nyang baru-baru. Oh, sisa enteuk na jamé berikutnya, béklah encit geutanyoe pajoh igob, tapuwoe biôh-biôh sapo. Itu aturan. Makanya harus tapeugét perubahan, mi meutuah, ayah yang berbahagia. Supaya apa? Apabila nyoe mandum-mandum nyoe dalam ranah syariat ka terlaksana dengan baik, ya insya Allah ada kehidupan pun ka teratur geutanyoe. Ya, ka lagée tuntunan agama, mi meutuah, ka galak teuh. Meunyoe kheun dengan cara-cara lagée nyoe, nyoe siat teuk auh. Auh, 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 adat kebiasaan geutanyoe ureuëng Aceh nyoe akan gadôh. Cit meunan lagi. Makanya mantong na alim ulama di Aceh nyoe, mantong na soe peuteutap. Nyoe ata nyoe meunoe meutuwah eu, nyoe ata nyoe meunoe meutuwah eu. Makanya Teungku meutuwah, apabila meninggalnya seorang alim, nyan leubeh gét meuninggai siribée droe ureuëng laén, Teungku meutuwah. Ureuëng abét ngon ureuëng alim nyoe leubeh gét maté siribée droe abét ketimbang dibanding dengan meninggainya seorang alim. Tanyoe lam buleuen nyoe, óh takira cit mantong dalam keadaan berduka. Berpulangnya ureuëng syik geutanyoe, ayah rohani geutanyoe, Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab, Ayah Sop, ayah di Jeunieb. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh ayah. Ya Allah, tempatkan ureuëng syik kamoe dalam syurga droeneuh, ya Allah. Han pernah putôh doa kamoe keupada ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah. Nyoe adalah saboh gambaran, mi meutuwah. Dit na perjuangan ayah untuk neusampaikan kebaikan, perbaikan di mana saja. Artinya, seorang ayah di Jeunieb, beliau merupakan sidroe pelopor bagi umat yang bisa menyatukan umat, mi meutuwah. Hana lé beuneupatéh. Oh, ban hana lé Rasulullah ka neuwoe bak Allah, aju itreun bak para sahabat, hana lé sahabat, bak tabi'in, tabi'ut tabi'un, ulama salaf, ulama khalaf, itreun aju-aju, mi meutuwah, sampai yaitu para mujaddid-mujaddid yang dilahirkan, yaitu tiep 100 thon tiga. Oh nyan nyang taturi lé geutanyoe aju. Teungku Haji Muhammad Hasan di Tiro. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyang beliau seorang pelopor. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan luar biasa beliau. Ék geupeusaboh ureuëng, Teungku meutuwah. Watée masa nyan teungoh cok merdeka. Ék. Oh nyan beliau neuwoe bak Allah lom. Gadôh lom, meunyoe di Jawa na Habib Rizieq, nyan ék geupeusaboh ureuëng. Pelopor hana lé. Nyoe keuh maka penyesalan tidak berguna, ayah hana lé di hadapan geutanyoe. Melainkan hanya doa ke doa selalu geutanyoe hantarkan kepada beliau. Luar biasa perjuangan beliau, mi. Lôn, watée lôn beurangkat pidato, lôn beudôh di Bireuen nyan lôn ék moto. Watée nyan ilôn mantong moto sedan ubeuet nyan. Allah yarham ayah di Jeunieb, nyan geutan tanda moto lôn, beliau pun 928 plat Alphard beliau. Ayah meunyoe neuba moto talo tanyoe. Jipe moto nyan teuh neuba. Maka saya di ulôn kalon lôn peulét, lôn peugah bak Walid, "Walid, Lid, moto ayah nyan." Lé ju, nyan peuduek ju klakson, tit, tit, tit. Neuteupeue lé ayah, ungku putéh pai. Neukoh lé ayah tiga, tit, tit, tit. Lôn peulét sabe nyan, sampai troh Jeunieb. Awai troh ayah, karena teuga that iplueng ayah. Watée neuba moto, kudeh Jeunieb ju. Lôn seutôt likot lôn cok beureukat. Peunutoh beliau itu merupakan emas bagi lôn. Ha, perjalanan tanyoe aneuk miet that, beliau seb that ka meupengalaman. U Meukah neujak mita ileumèe meutuah. Watée trok lôn keunan, Alphard nyan mantong udeb nyoe. Moto mantong udeb. Lôn tanyong bak khadem ayah, Teungku Bahri. "Gurée, ayah na neutreun tanyoe, phon istirahat, siat, gurée, lôn kalon lé." Neutamong Teungku Bahri u dalam neujak kalon, hana ayah. Neujeungeuk lam moto, ternyata lam moto teungeut meutuah. Lôn kheun bak Teungku Bahri bék lé neuganggu, mungken nyan watée istirahat. Meunyoe na meuteumé istirahat nyang keu lam moto, coba bayangkan perjuangan beliau. Tiep uroe meutuah, sampai u rumoh meutuah hana meuteumé, hana watée. Sabe neujak peujuang kebaikan. Nyang paling tersentuh na gampông-gampông nyang hana, ekonominya memang merosot abis, hawa keuneuk undang ayah, tapi péng hana. Nyang neukalon meunyoe moto Alphard nyan meutuah, nyan hai pajoh Pertalite jih, tetap Pertamax. Padum biaya Pertamax, padum biaya transport beliau. Tapi watée neuhadir bak gampông-gampông nyang memang abéh pelosok, troh keunan jih meuripée-ripée ureuëng teungku péng jak jok keu ayah, ngon ie mata neukheun lé ayah, "Hana peue, neukeubah keudeh." Nyoe keuh nyoe perjuangan agama Allah, nyang mana Rasulullah juga mewasiatkan kepada kamoe-kamoe nyoe untuk menyebarluaskan agama dengan ranah-ranah kebaikan. Ngon ie mata nyoe, hana cok péng. Tapi kok jai ureuëng nyang hina beliau, ulama-ulama donya, Ulama su macam dilontarkan. Nyan neukalon ni. Meunyoe jeuet geutanyoe artikan atau bahasa ureuëng beuet, meunyoe jeuet tapeutakwi keujadian nyoe, seolah-olah meunoe neukheun lé Allah, "Nyoe pat geunaséh lôn teungoh ineuk peubuet keubaikan, teungoh ineuk peusaboh geutanyoe bansa Aceh. Ha, nyang pat teungoh-teungoh gata na sidroe teuk, taikot, ha, tameusaboh mandum geutanyoe bék cre-bre di Aceh." Tanyoe taseueb, iseueb ayah watée nyan meubuleuen-buleuen mi meutuah nyang berbahagia, tapi beliau tetap santai. Tetap neumeudoa bak Allah kebaikan kepada mereka, "Ya Allah, neubi kebaikan kepada awak nyoe." Seolah-olah neukheun lé Allah, "Meunyoe nyoe nyang mé kebaikan han tatueng lé lé awak kah, hai manusia, kah kucok pulang keudeh." Tarék balek lé Allah. Nyan tapeutakwi lé geutanyoe. Ya, mudah-mudahan bék neupeusalah tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Seolah-olah demikian, karena geutanyoe ka han tatueng, geucok pulang lé Allah. Oh, watée ka geucok pulang mi meutuah, tandanya apa? Nyoe angén seubak-seubok nyoe kon cuman angén-angén datang hana meuho jak jak wét-wét lam gampông, kon. I apui, angén, tanoh itu adalah unsur bak tuboh manusia nyoe. Apabila satu titik bak tuboh manusia nyoe sudah rusak, sudah dirasuki oleh syaitan, iblis, dan hawa nafsu yang begitu, apa kheun, membludak, nyoe tanyoe ka susah nyoe. Maka akan neupeulahé lé Allah, teuntra-teuntra Allah trok angén. Nyoe Teungku, angén nyoe pertandanya Aceh sedang tidak baik. Angén nyoe. Kemungkinan besar, kemungkinan besar nyoe na banjir dahsyat di Aceh. Tameulakée bak Allah mantong bék sampai gempa. Karena mautul ulama zulmatun fiddin. Meninggalnya alim ulama, seupôt donya mi meutuah. Agama nyoe le lampu mi. Meunyoe agama ka le lampu, pat tamumat tanyoe mi meutuah. Bék ilée tanyoe peugah gurée-gurée geutanyoe mi. Lôn sendiri teulông duek malam, ya Allah. Meunyoe hana lé ulama, pat kamoe teumanyong mi meutuah. Bék neuandalkan lagée reutak-reutak kamoe nyoe kon ka malém raya kamoe. I kamoe nyang na teuga di nyang na hayeue bak peutimang ija reudak. Iéleumé hana. Bak ulama iéleumé. Maka apabila geutanyoe ka jiôh ngon alim ulama mi, beungéh Allah. Meunyoe Allah ka beungéh nyang keu nyoe tarasa mi, nyoe na lom ukeue nyoe, nyoe bala demi Allah. Oh watée ka troh bala barô taklik teungoh tapeugah bak Allah. Dum malaikat benci dan murka keupada geutanyoe. Geutanyoe salah meunilai. Nyoe akan teujadi saboh bala mi meutuah, mengulang sejarah di Aceh. Nyoe neuingat mandum mi meutuah. Lôn kon lôn meulakée bak Allah, tapi alamat dan tanda-tandanya itu sudah terlihat. Geutanyoe akan teujadi perang saudara di Aceh. Tameurôh-rôh darah sabe bansa tanyoe. Akan teujadi nyoe di Aceh. Hana meuriri lé ureuëng mi meutuah. Jangankan hanya untuk lawan politik, saboh bantai taéh, saboh lueng tateubiet akan tameupoh-poh nyoe keu nyoe, na'udzubillah. Memang hana taharapkan ata nyan. Tetapi dengan kelakuan geutanyoe uroe nyoe, ini menghantarkan kita kepada kejadian-kejadian yang fatal akibatnya. Na'udzubillah. Nyoe kôb teumakot tu. Perang luar biasa mi. Jameun na perang cumbok di Aceh, perang cumbok, perang saudara. Muploh ribée ro darah bansa, gadôh nyawöng bansa Aceh. Akankah ini terulang kembali? Tanyakan pada diri pribadi geutanyoe. Di mana nyang sideh seueb ulama, nyang hinoe seueb tokoh politik, tokoh politik seurang ulama. Hana lé nyoe. Peumersatu hana lé. Maka tapreh teuk bicah, bicah centang peureunang singoh persatuan di Aceh. Hana lé mi meutuwah ureuëng nyang peusaboh geutanyoe. Maka dalam hal nyoe mi, ulôn khawatir pribadi ya, pribadi, ulôn khawatir. Apalagi kan di depan nanti kita ada ajang pemilu. Ya? Ayo that pemilu nyang ben pikir kiban tu. Tapi, hai walau bagaimanapun, watée taneuk kheun han tatem, memang sudah lagée nyan, kiban han tatem. Sebenarnya, ulôn lôn keumeutanyong bak penyelenggara pemilu, di antaranya KIP, KPU dan Bawaslu tu. Ha? Kadang-kadang na hadir hinoe anggota-anggotanya, nanti boleh didengar, ha? Dan nanti boleh kita diskusi. Lôn cuma keumeutanyong bak awaknyan, kira-kira fungsi pemilu ini apa? Keupeue lé pemilu nyoe, keupeue lé? Ya, meunan. Karena nyang deuh lewat analisa saya, ya, lôn nyang bangai nyoe, lôn analisa perjalanan pemilu. Seolah-olah pemilu nyoe ialah perpanjangan tangan antara pemerintah Jakarta ngon pemerintah Aceh. Nyoe keunoe untuk mengelola hasil alam sekongkol mereka dengan Jakarta, nyoe keunoe pemilu nunggu. Ikei meunyoe nyoe pemilu, neusipak pemilu di dalam krueng. Hana membawa kesejahteraan kepada rakyat. 20 thon ka perdamaian, peue atra tarasa uroe nyoe. Jangankan keuneuk peugah tingkat daerah, tingkat kabupaten, tingkat kecamatan, guntua. Lam gampông ka phak luyak utak manusia ka. Neukalon kepemimpinan geutanyoe mantong, bèk neujak peugah bupati, bèk neujak peugah gubernur, nyang keusiang ibu kudeungoe nyan. Tapeugah tingkat keuchik, perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan nyoe. Ha? Neusie siat screen. Neuskrin siat ubé na perangkat desa nyang na di Aceh. Pat-pat meunasah watèe na beuet, na deuh perangkat desa lam meunasah. Neucie pike siat. Nyoe hana taboh gobnyan keu tuha peuet, mupèt-pèt sampai maté nyan. Watèe beuet tan deuh, maksiet berjalan mulus lam gampông. Jinoe lôn neuk tanyong bak droeneuh nyang jeuet keu perangkat-perangkat desa. Meunyoe na keumaksiatan lam gampông droeneuh diam diri, boh keupeue neujak sangak droeneuh keunan? Neugeutée droeneuh na ureueng laén duek. Nyang teuka taneuk peutreun kan pèp-pèp. Nyang jipakèk kèe, nyang jipakèk syara jih. Nyan cit kana bak geutanyoe. Aléh peudeuk that. Tanyoe hana tatu'oh mi, neupeulajari that. Droeneuh ka diangkée sebagai pemimpin. Ya kan tingkatannya beda-beda kan. Ada Pak Geuchik, ada Sekdes, ada apa, tuha peuet, tuha lapan, kaur agama, dusun. Itu kan beda. Hareuem ka pajoh. Pajoh. Oh, nyan teungku, nyan surah bak droeneuh. Nyak mita surah nyang kon meunan. Sabab uroe nyoe asai ka han keunong lé ngon pruet, mita teungku laén, kèe hai ku teungku nyan, dumpeue han jeuet. Macam ka di Aceh nyoe. Bahkan ka beurani peugah meunyoe tabloe lampôh sawét ngon péng hareuem, oh nyan yaitu, lampôh sawét nyan takelola, watèe na hasé tapeubloe ka haleue teungku. Nyan sampai maté kèe han kudeungoe, surah pungo nyan. Jinoe bak-bak toko-toko mantong, toko-toko kan. Weuek dakeuet. Nyang tanyoe peugah hanjeuet, mandum toko na teungku droe maséng-maséng. Kiban nyang peugah teungku droe, tiep peugah dan nyoe hai lôn. Demikian watèe na awak-awak nyoe nyang mita-mita huköm. Maka mungkin meunyoe masyarakat Pidie mandum na geudeungoe haba lôn lam dakwah-dakwah tu nyang ka likot. Mafia sabu tu, mafia sabu nyan cukup sakét até kudeungoe nyan. Beuklam, ini kan ada rekaman ya. Beuklam lôn pidato Bireuen ini. Lôn peugah, Bireuen itu punya label istimewa Bireuen. Bireuen lagak istimewa that. Peue cit, peue label? Kota santri. Kupeugah kacok kota santri ka sipak lam krueng deh. Nan sagai kota santri, ureueng mubajeueng di dalam tu. Ha? Bèk lé peugah kota santri teungku, bèk munafik. Nyang cocok tapeugah nyan kon kota santri, kota sabu teungku. Uroe nyoe di Aceh kon hana mafia sabu, mereka bermain. Yang saya khawatirkan mafia sabu ini bermain di balik partai-partai politik. Nyan hai teurimong awak nyoe pikir hana kuteupui kèe. Nyang sekongkol ngon awak nyan nyang sakét até teuh, awak nyang tu'on kupiah kèe-kèe nyoe cit. Hanjeuet dikheun-kheun, hanjeuet dikheun-kheun, aulia tujoh, ikèe si pancuri tujoh kupeugah. Péng sabu. Ini go teungku, Ica teuh that kono. Hai kiban hai Ica, nyang buka rahsia keutoke sabu baroe ku. Keunan na pernah lôn sampaikan ya, iculik lôn teuga malam nyan imè bak rumoh jih nyan. Peuet ih. Ipeugah lé awak nyan beuhe that dalam teungku, ilôn hana beuhe gua. Ilôn sebagaimana ngon doktrin di Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh nyan lagèe nyang keuneuk peugah uroe nyoe. Kamoe sujid bèk lé neucika-cika dan teubuet kamoe jeuet. Pane jeuet, tantang mulia that buet awak kah. Ipeugah awak nyan. Iron den peugah ban jaga-jaga biu, bèk enteuk han leupah neuwoe inoe. Hana meudalée. Meunyoe teukeudi awak maté lôn, dudoe maté kah pun ka geubuet that mah. Memang lagèe nyan. Lôn watèe nyan gohlom, lôn bloe moto nunggu. Ha? Mantong sajan Abon Tanoh Mirah lôn. Abon watèe nyan ék CRV. Asai ka hawa lôn ék moto, lôn peugah Abon neubi moto that. Jadi tersebar berita lôn hawa that keu moto. Nyang keu malam nyan itanyong lé mafia nyan bak lôn. Iron na hawa neuék moto? Hawa, sabab watèe lôn jak pidato ngon Honda, kon gengsi, kon gengsi. Peue cit, pernah trok bak lokasi dakwah, nyoe bulut, meudrop-drop ie ujeuen. Bulut tu. Hana lôn ba bajèe gantoe, kana hana tateupeue ujeuen idéh bak gampông gob. Nyang keu ngon ie ujeuen nyan lôn pidato 3 jeuem lôn kuat ateueh podium nyan. Ngon ie ujeuen nyan. Meukeusud jih nyoe beuna moto bèk sampai bulut lah. Jeuet tagantoe bajèe, jeuet taba bajèe gantoe. Nyan tujuan lôn. Iteupeue lé mafia nyan. Itanyong bak lôn, na hawa na ék moto? Hawa. Tapi lôn hana péng lôn bloe. Ijok cek teungku. Cek kosong. Iyue tuléh jumlah péng. Abati Bireuen, alumni Samalanga 7 thon, alumni Paya Pasi 7 thon, 14 thon beliau. Abati nyan gurèe lôn. Bahkan cek nyan na lôn peuleumah bak Abati, nyan pat Abati tawaran. Ha? Iya bila keu bloe moto, bahkan péng iyue tuléh deungon jumlah. Lôn teutap lôn peutheun. Karena bagi lôn, kon han mampu Allah neubri fasilitas keu lôn untuk menjalankan ya syiar agama. Kon han mampu. Tapi itu butuh proses. Karena ileumèe geutanyoe mantong butuh proses jih. Ha, bèk seumena-mena geutanyoe na ureueng tawarkan, laju tajak peubeutôi buet jih, lôn teutap hana Abati, lôn peutheun. Beuhana Honda moto sampai maté, hana upeue cit. Karena nyan kon barang geupeuwajéb lé Allah. Lôn peutheun mim dua. Ikheun lé awaknyan. Peujeuet cit droeneuh hana tueng péng nyan. Kupeugah ilôn, péng sabu nyan, péng tramadol nyan, sama dengan péng peubloe asèe, kupeugah. Oh, bèk neupeugah meunan, Teungku. Pakon? Ipeugah lé awaknyan. Neuturi teungku jih droen. Kuturi lôn pimpinan dayah ngon nyan. Nyan gobnyan 300 juta keu jok péng jeuet keu geuuet. Nyoe inoe nyang sakét that gum dua beuh. Kok sakét nyoe. Hana kutuho gèt keu dipeugah meunan. Pasai ka teuk toe uroe raya kurban nunggu. Itelepon lôn. Kukirém leumo dua boh keunan keuma keu kajok bèk keu kèe kupeugah. Droeneuh malém hana pat peuduek, pat teungku imum gampông jih, dua boh kèe kirém, gapah-gapah habéh baju. Nyoe watèe peusadeue keu ureueng-ureueng laén, guna hina reuloh geutanyoe. Maka jih lôn sabe lôn sarankan kita tokoh-tokoh agama bèk neupeutoe mafia-mafia peunyakét nyan. Karena awaknyan lé ibi teungoh teumeugah. Tanyoe rhot maruah teuh. Kon hana kuturi lôn, kuturi mandum sabab awaknyan ka abéh peugah bak lôn. Cuma nyoe lôn peugah dua boh mantong nyoe contoh supaya bèk lé tapeutoe ngon awaknyan bah bina ni jadi. Singoh ancô uroe nyoe ka imat peuranan, bukan hanya di Aceh, di Indonesia memang neupreh ngon dua. Nyan di ambang kehancuran. Ilôn hana pré malam sikumeudoa, "Ya Allah, Indonesia nyan neupeulham keudéh." Neupeulham keudéh beugadôh. Indonesia nyan, nyang beulham beugadôh di Indonesia nyan, karena ngon uap jih meunoe Aceh. Neu sateue mupake, neu sateue. Mupake meulhô nyan ija likot rumoh ipoh saboh-saboh untuk mati dong. Tapi keudroe-droe meulhô. Oh, bangkai meulhô gian ka karu untuk hana jadeh lantik presiden. Bah hana jadeh lantik lé presiden ka karu di Indonesia. Di Indonesia rupanya ka ingat. Wacai di Aceh pun karu hana jadeh pemilu. Alian Aceh ka merdeka. Malée nyoe hom. Meukeusud jih beumeunan lôn. Sakét até teudeungoe. Boh ci neupike dak lé. Dek noe ka keujadian Aceh teungku. Dek noe ka tameukheun-kheun sabe-sabe keudroe-droe teuh. Nyoe kan sabe keudroe nyoe, nyoe sabe keudroe nyoe. Tinggai-tinggai tameupake sabe keudroe teuh. Uroe nyoe pertikaian di media sosial takalon apakah di TikTok atau lain sebagainya, di Facebook kan. Ada takalon nyang po nyoe kheun keu po jih. Jih ureueng Aceh cit. Ureueng jih kheun keu po jih, jih ureueng Aceh cit. Nyoe mi neupatéh bèk haba lôn mi. Di Jakarta budok nyan, teungoh iduek lagèe droeneuh duek nyoe mi dua. Peue ikalon, ikalon layar tancap lagèe nyan. Lam layar tancap nyan nyang geupeugateun geutanyoe bansa Aceh teungoh tameupake. Nyang pat Jakarta dum nyang duek nyan. Ikhém iprok-prok jaroe ikalon, ureueng Aceh kami dong. Nyang diharap memang nyan. Ineuk panco mi meudoa. Oh, kalian tidak percaya, terserah. Neukalon di 2025 apa yang terjadi untuk Aceh. Neu peue nyang akan terjadi. Nyang ianya, uroe nyoe Aceh ka teken kontrak keudeh lom mi beuh, nyoe keudeh. Di balik Indonesia, ka imat peuranan lé Cina. Cina ka berpengaruh uroe nyoe teungku. Neupreh-preh teungku meutuah. Cina ilho-lho geutanyoe bumoe Aceh. Lôn berani lôn sampaikan. Kenapa? Barosa dalam memperingati 1 Muharram, dua malam sebelum 1 Muharram, lôn tuan di Aceh Selatan, Pasir Raja pidato, nyan sepanjang jalan teungku meutuah. Itamong phon Aceh Besar Leupung nyan, ibinéh jalan iparkir alat-alat berat Cina. Cukup hayeue alat berat, sampai trok u Lamno, Calang, Teunom, Meulaboh, nyan ibinéh jalan dua-dua boh, dua-dua boh alat berat. Alat berat lai peutamong lé Cina mi meutuah ayah berbahagia. Lôn ubé noe ka rayeuk gohlom pernah lôn kalon alat berat begitu canggih. Ya teuh mata beko. Mata beko maah. Nyang keu santeut tiang nyoe ngon tiang jih, nyan mata beko. Ban jih ban ranté kan, diyueb ban na teumpat iteubiet hidrolik butô putéh ubé nyoe iteubiet. Iji ipu beudôh nyan. Beko nyan. Ka iyueb teumpat ureuëng duek nyan, iyueb jih nyan na mata bo ubé raya mim dua. Na mata kristal. Enteuk ji ipeutreun jibo. Mata kristal nyan ji ipeupanyang keudeh, ji ibo keudeh. Nyan beko nyan ji ipeutamong lam tanoh, ji neukrut hasil Aceh. Kalian tidak percaya? Hana peue, neueu teungku. Lôn sabe lôn suarakan atra nyoe, bukan tiada resiko tapeugah nyoe Teungku meutuah. Maka lôn khawatir, meunyoe nyoe sampai teujadi singoh Teungku meutuah, tanyoe Aceh hana leubeh daripada siben Seulawah, duek sangak meunoe buet gob. Pajan na neujak Seulawah, neueu kan siben iseutôp moto ilakée pisang. Na tam pernah neueu? Iseutôp moto bang neudang na pisang oh, hana pernah. Paléng-paléng lagée idui kongkong meunan. Latée siben hai ti meudoa boh. Nyang keumeunong tanyoe teungoh nyoe. Nyang maén tika gob. Piasan-piasan mereka ciptakan, konser-konser ipudé baju Teungku meutuah. Ini peugét maksiet. Nyoe uroe nyoe i Sabang, baroesa na lhée goe telepon lôn ilakée undangan u Sabang. Tingat ku, nyoe kujak u Sabang keu jihad ideh. Ideh na gampông saboh ipeugah informasi ya. Na khusus ideh teumpat mulhon Teungku meutuah. Nyang droen teuka tapeugah meunan keu informasi kujak jak droen teungoh keudeh kon. Arti jih memang ini pancu, ini pancu nyoe. Konser sengaja diciptakan. Nyang baroesa, baroesa. Baroesa watée ayah neuwoe bak Allah. Ada satu tempat di Aceh dibatalkan konser. Ya kan? Hana payah lôn peugah teumpat. Nyan lôn kalon cara berpikir geutanyoe bansa Aceh ka laén. Tapeugah lé geutanyoe gét awaknyan. Gara-gara ayah ka geutinggai tanyoe, Aceh sedang berduka, ipeubateue konser, gét awaknyan. Nyang ka salah, salah jiubat droen, ban teumiki ka salah. Hana gét Teungku. Kiban hana gét Teungku, gabat na, tanyoe teungoh berduka ka ibateue. Meunyoe teukeudi hana keujadian ayah hana geuwoe bak Allah, konser nyan na soe teupeue tanyoe? Hana soe teupeue nyan, teutap teujadian. Artinya mereka terus, terus akan dipeugét konser nyoe Teungku. Ineuk kalon, ineuk kalon ureuëng Aceh nyoe na nyang beuhe teuk nyoe. Na ureuëng beuhe lom di Aceh nyoe nyang tem beudôh. Nyoe ineuk kalon, maka sengaja diciptakan nyoe Teungku. Enteuk neueu keu nyoe. Brat-brat embak nyan pih jijeuet peugét di Aceh. Karena itu pun tokoh-tokoh nyang ngeri-ngeri ka ék rangkul mandum. Tinggai di tanyoe nyoe peuti tapéh-tapéh nyoe. Ka keu tanonton-nonton, lôn khawatir nyoe. Baroesa, bak HP lôn na lôn simpan pengakuan seorang dokter. Anak-anak di bawah umur, maka umi lôn meunyoe han teungeut neuthat atau han mabök neumalayoe bèk lé neuwoe. Aneuk miet, aneuk miet di bawah umur, taruhlah mereka glah 4, glah 5 SD. Eh? Ipeugah bak mak, inak peugét tugas kelompok. Mungkin juga kalian sudah melihat di media sosial berita nyoe, yak peugét kerja kelompok bak rumoh ngon. Ya, karena orang tuanya hana asumsi atau hana kepikiran yang negatif, ka keuh geubri idin. Apa geuh nyoe ngon-ngon jadian tu, sigohlom meugreb beukakawoe neuk beuh, nyoe bahasa Aceh kan. Gét mak, rupanya seupôt iwoe. Karena ka geubri idin lé mak, seupôt Sabtu awaknyoe meujanji rumoh sikula. Ubé-bé glah 5 SD nyoe, meuntang cék-cék. Lakée idin lom, seupôt Sabtu. Dipeugah bak mak, "Mak, kamoe yak peugét keureuja keulompok bak ngon jeuet." "Jeuet, tapi nyoe teungoh angén-angén meunoe, yak takot ujeuen dah han trok kawoe." "Tapi hana peue, Mak, enteuk malam kon, malam Minggu. Singoh kon Minggu hana sikula, enteuk meunyoe memang ujeuen han jeuet woe, kamoe hana woe ju." Ka keuh, oh, ju sabab hana pikeran nyang kon-kon nyoe. Jadeh idong bak rumoh nyan ku. Oh, ka. Meu'ah. Nyoe keupada ureuëng sidroe lôn lakée meu'ah. Bék enteuk kureueng sopan bahasa lôn, tapi ini wajib saya sampaikan. Watée iwoe mi, nyang meunoe i mak. Geu-eu lé mak, pakon aneuëk lôn meunoe? Pui peutheun iek. Geuikot, geuikot ju-ju mi meutuwah. Geudeungoe bak mon. Aduh, ikheun meunan. Lagée ureuëng theun peudeh sakét. Geudobrak pintoe lé mak, geutanyong peue sakét kah? Hana teupeu sakét dipeugah jih. Geupeuriksa lé mak, hana muphom mak. Ha? Geucok lé mak, geujamé bak dokto umum. Watée ieu lé dokto umum nyoe ka laén. Kheun lé dokto umum neuba bak spesialis. Spesialis bu kandungan. Ka curiga mak, watée trok bak dokto kandungan, bak ipeuriksa mi seulaput darah ka teupriek. Nauzubillah ya Allah. Geutanyong inan ngon soe ka keurija, nyang sabe-sabe pluek cék inan. Nyoe watée ka keujadian meunoe mi meutuah. Apalagi pemerintah kita ini sekarang sedang stres, pungo. Sempat diilegalkan itu alat kontrasepsi. Artinya mereka ingin, apa kheun, melegalkan itu pergaulan bebas, seks bebas. Nyoe ingin legalkan. Nyoe jai that dum anti-anti nyoe harus kita tegah. Bék neuanggap sepele mi meutuah. Jai that-that ka prostitusi online ka di Aceh. Dan anak-anak di bawah umur yang terlibat. Nyoe cukup sakét. Neukalon di Aceh uroe nyoe apa yang tidak ada? Peue atra nyang hana teujadi di Aceh? Aneuk miet cucu, nyang ubé-bé nyoe brôk ulée. Mandum mi, apakah anak pendengar atau aneuk ureuëng peugah? Teupèh aneuk-aneuk miet cucu nyoe ngon game-game online, dupat nyang duek game. Aneuk miet cucu. Nyang muda-muda teupèh ngon judi online. Nyang tuha-tuha nyang retak-retak droe teupèh ngon pinjaman online. Aneuk dara pih hana kureueng teupèh cit ngon apam online jih. Saboh macam droe. Ike cukup sakét deh kau kupeugah nyoe. Mandum teupèh ngon atra online. Jameun na cit nyang teupèh ngon peue kheun nyan, péng simpan pinjam nyan. 2016 jameun, itamong rata gampông péng simpan pinjam nyan. IPD lheueh na nan tupoi lôn. Na nyang ka lheueh cok hana lé pulang, tantang péng yah geuh nyan. Ha, toh-toh lé ka utak manusia. Maksud jih meunyoe nyoe hai taleurai mi meutuah neupreh keuh. Lôn nyang bék sagai-sagai 10 jaroe tuh ulée lôn harab bak bansa lôn nyang mulia. Bék neumupake sabe bansa neuh cuman gara-gara pemilu nyan bék neumupake syara lôn. Neupiôh keudeh siat. Ataupun hana payah pemilu, ada duek sigoe sapo jih nan. Nyang bék neumeuleuho. Meusapat jih nan, Bang Wandi nan, meusapat itu Doktor Jenny nyan, soe lah. Hana kuteupeu soe meunan pih awaknyan nyoe. Duek sigoe sapo, 15 minét sapo dia, jak lam peugah dia, ka jeuet. Ngon gara-gara nyan ipupake teuh. Jadi lôn teuingat lôn pemilu nyoe peue ajang untuk pupake bansa lôn nyoe peue that. Peue jak peumeuleho ureuëng Aceh lom ngon pemilu nyoe peue that. Nyoe bék sampai keujadian mi. Tapi bansa teupakon meunoe ka, ya Allah. Mi, geutanyoe tinggai taperingati hari kelahiran kekasih Allah. Nabi yang begitu geutanyoe cintai, Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Nabi, Nabi, kon sesama Islam. Kafé neubantu mi. Kafé nyan neurangkul lé Nabi, sayang Nabi, hana neulontarkan kalimat-kalimat gasa Nabi geutanyoe mi. Suatu ketika mi. Suatu ketika, belek Abu Jahal tu ni. Ha. Halo. Apa dengar? Abu Jahal nan turi? Ha? Abu Jahal nan turi? Nyang di rumoh droe nyang hana seumayang nyang keujih nyan. Tatanyong sidroe, tatanyong sidroe, tajaweueb. Abu Jahal itu ada peukheun jiwa-jiwa arogan. Atau meuteu'oh droe geubos seurayeuk lah, ya kan? Karena kan banyak anak buah Abu Jahal. Suatu ketika ijak u pasar Madinah, di karena ureuëng meunyoe ka rayeuk ék agak hi preman bacut. Ék unta, meunyoe bahasa geutanyoe. Pasar Madinah ureuëng ka geumeukat. Neubayang laju lagée masyarakat geutanyoe nyang geujak meukat bak-bak acara dakwah jeuet atau bak acara pameran, ibinéh-binéh jalan inan geumeukat nyoe. Teumasok ureuëng-ureuëng Yahudi jeuet meukat inan. Geulewat Abu Jahal, geukalon bak sidroe peumuda Yahudi, kôb jai barang dagangan nyoe. Kheun lé Abu Jahal, "Hai, na kapeubloe?" "Lôn peubloe, Pak. Abah lôn lôn ba keunoe memang lôn nak peubloe barang nyoe." "Meunyoe na kapeubloe, kut mandum, itong padum boh raga, peuék keunoe." Ipike lé peumuda Yahudi nyoe, le that péng bapak nyan droe, 9 boh raga. 9 boh raga geupiléh ju lé aneuk muda nyoe mandum, ikut ipeuék ju ateueh unta Abu Jahal. Unta na jih, na gerobak, ya. Lheueh peuék mandum, Abu Jahal dengan santainya ibeurangkat. Ijak aju, aneuk muda nyang meudahe teuh. "Pak, neupeugah neubloe." "Ai, memang ka kubloe ata kah." "Hana neujok péng kah?" "Na katuri lôn." Ikheun lé Abu Jahal, "Nyang katuri lôn?" "Hana, Pak." "Hana katuri?" "Hai, mah hana turi, badan nyang geureuntak hana turi." Itu nyang keunan embong nyan lam masyarakat na. Asai ka meurumpok ngon awak-awak nyang leumoh-leumoh bulée, geureuntak gob. Na katuri nyoe. Watée kheun hana turi beungéh. Yoh pui tanyong. Mam ya teukeudi hana turi, kiban taturi? Na turi? Hana. Hana katuri. Emang hana. Bit-bit hana katuri. Kiban ti teuma. Boh ka jeuet, kuturi. Cuba ni. Ka hana turi. Kan bangai ureuëng nyan. Ya Abu Jahal, igeureutak lom. Hana katuri. Ai hana. Katanyong bak awak nyoe. Meunyoe brat ka mita masalah ngon lôn, kutakot-takot singoh han kateumé eu mata uroe ka. Uma gawat dah nyoe. Barang kejok. Lakée péng dipeugah mata uroe, gawat dah nyoe. Ijak aju Abu Jahal. Aneuk muda nyoe ka keudaheu Yahudi, ingieng-ingieng di goe-goe. Gawat dah goe. Masa ureuëng-ureuëng meukat laén hana geubantu? Ikei sidroe ureuëng sangoe nyoe. Ibeudôh Yahudi nyoe, ijak teuh bak ureuëng meukat laén. Nyoe contoh, contoh. Na ureuëng meukat jagong, "Pak, Pak, Pak meukat jagong." "Eh, ijok dah lôn." Lagée ijok. Hana geubantu. Na awak ureuëng inong, yaitu nyang meukat-meukat boh u, "Nek, neutulông." Ingat Yahudi nyoe, peue gara-gara kée Yahudi nyoe? Hana soe bantu lôn keu meusidroe. Iplueng meusaboh nyan jak lakée, "Neutulông Pak hai. Barang lôn sikureueng boh raga icok lé apa nyan." Geukheun lé ureuëng, "Ai, leubeh gét ka iem. Leubeh gét ka iem. Nyan barô barang sikureueng boh raga, sateuk kah pasoe raga, ka iem keudeh." Ingat Yahudi nyoe, nyoe parah geusang bu urusan nyoe. Na mami geumeukat ranub, nyoe bahasa geutanyoe mi, bèk den nyang peugah di Madinah na meukat ranub, hai kutupat nyan kèe. Jadi, iplueng lah aneuk muda nyoe, na ureuëng inong tuha tinggai geumeukat-meukat ranub. Ikheun lé Yahudi nyoe, "Mami, mami, mami neutulông lôn mami." "Hai yak, gob teuga-teuga that ipat dum nyak, hai tijeuet tulông gata kan? Apalagi lôn nyang tuha nyoe nyang tuha." Kan, pakon lé ureuëng han geutijeuet ngon apa nyan? Nyak, i gata hana tatusoe nyan. Berarti meunyoe ta-eu ureuëng brok nyan, 10 goe brok nyang keujih. Awak nyoe ka sering that lagée-lagée nyan. Peue-peue nyang meuheuet jih, maka jih barang gét-gét han kuba keunoe. Iji sering imeubloe, tapi hana ijok péng. Nya. Nyang sering meubloe hana ijok péng, nyang keujih nyan. Nyang na nyang keujih nyan. Keunan tajak bak keudè biasa, mbôk kupi saboh. Lé jép kupi teubiet lam pintoe likot. Meunyoe jiteupeue lé awak meukat kupi, hana jok péng, singoh kujok beuh. Nyan meunyoe na tanyong. Meunyoe hana, aman. Ibot kueh lam pingan. Pajoh peuet. Padum boh? Saboh kueh, lhèe aman. Nyan that jih nyan. Ibeurangkat laju Abu Jahal. Lheueh tanyong lé Yahudi nyoe. "Mami, kira-kira na solusi mami nyoe? Ilôn kon nyan boh kayèe atau barang dagangan nyan modal ata lôn pinjam bak gob. Nyoe bèk ilèe keu laba kèe pangkai-pangkai gadôh ngon peue kupulang pangkai gob mami. Berikanlah kami solusi," geukheun lé mami nyan, "Hai yak. Meunyoe ubena ureuëng nyang di pasar Madinah nyoe, meusidroe hai dijeuet lawan kong nyan, nyang kong nyan jubui that paléng ureuëng." Meukiban cara, "Meunyoe katem deungoe lôn," geukheun lé mami nyan, "meunyoe katem deungoe lôn, carilah seorang pemuda yang bernama Muhammad bin Abdullah." Nyang bèk silap, nyan apa? Bèk silap. Muhammad bin Abdullah. Nyang ka seutôt. Ipike lé Yahudi, soe teuma Muhammad nyoe? Ikheun nyoe kutanyong jih ipeugah. Nyoe dang kuat seutôt Muhammad, ka gadôh ureuëng. Iban cara nyoe. Tapi karena keyakinan pemuda nyan, ka pasti Muhammad nyoe ureuëng leubeh, ureuëng teuga. Kalau tidak, tidak ada rekomendasi daripada mami nyoe, keu Muhammad. Jak seutôt teuk mi meutuah. Meuuroe-uroe jak seutôt mi. Saboh sudut kota Madinah, na ureuëng tuha nunggu, memang minta-minta seudeukah keudroe. Abéh jak tanyong, na ureuëng neuturi Nabi Muhammad, tapi han geujeuet peugah. Na ureuëng memang biet-biet hana ituri, nan sagai deungoe. Tapi ureuëng tuha nyoe ka ikhlas geuh apabila ipoh, gara-gara geubi thèe soe Muhammad, pat tinggai Muhammad, ka keuh ipoh keudeh. Ijak Yahudi muda nyoe jak tanyong, "Bapak, peue na ya? Lôn tanyong, na taturi Muhammad bin Abdullah?" "Lôn turi nyak." "Siapa beliau?" "Nyak bèk lôn peugah, bèk lôn peugah, dan kah bèk kaboh-boh watèe. Ka seutôt aju neuk meutuah eu. Kajak aju nyoe raoh nyoe bèk kawiet-wiet neuk meutuah eu. Kajak aju trok bak sudut jih eunteuk katanyong. Pasti, pasti na ureuëng nyang peugah, "Di mana rumah Muhammad?" Neujak ju ureuëng nyoe mi meutuwah, cukup yakin ngon peumuda nyoe. Trok bak sudut jih, lagée nyan geupeuleumoh, "Nyan rumoh Muhammad." Jiôh mantong seuteuntang mata, watée neujak tiba-tiba Rasulullah pun melintas. Enggak, neutunyok lé kakek tuha nyan, "Hai pemuda Yahudi, hai, nyampai Muhammad nyan, nyan!" Ban neukalon lé Yahudi nyan mi meutuwah. Kewibawaan beliau itu luar biasa. Nabi geutanyoe mi diceritakan, yaitu dalam kitab Dalail Khairat atau Barzanji. Beliau itu memang han manyang that, han paneuk that Rasulullah. Gab, badan sehat. Oleh nyan mata beliau itu sering tertunduk ke bumi. Kan meulinteng meunoe. Geutanyoe kan cara bacut mata tu kan. Belum kita jak-jak bak pasar malam. Ureuëng inong droe teuh bak jaroe dia. Mata teuh ureuëng inong kok. Ye, tanyoe maksud jih. Na ureuëng nyang karena lalée that peurumoh gob, ka meusipak peue nyang na hana geuthée nyan. Kheun lé peurumoh droe, "Bang, jameun telepon neueu lôn han sampai neusipak neuh batée, Bang. Tapi uroe nyoe ngon neueu inong gob kée bak jaroe droeneuh, tapi neusipak neuh batée." Kheun lé lakoe, "Aneuk batée kon peue saja nyan, meusipak keudroe. Mata bék keudeh keunoe." Tanyoe ka aneh-aneh ureuëng cilon. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau meunyoe meulangkah mi leubeh kureueng ya, watée tapraktekkan bukan lagée nyoe, pasti tidak. Ini kan contoh, maksudnya leubeh-leubeh kureueng lah. Nabi langkah han ubeut dan han lebar. Nyan payah tapeutrang tu keunan tu. Jadi watée na neudeungoe dalam riwayat-riwayat diceritakan oleh mubaligh, Rasulullah itu langkahnya agak lebar. Nyan tengok berasumsi, ijak aju pikiran tengok nyang bak bu. Oh, Nabi berarti ada kejap mulu. Kan salah, salahnya kan salah aju. Jadi, nyam nyoe rubah droe ku panitia baik. Jadi, han ubeut that, han rayeuk that. Yang inti keuneuk peugah, Rasulullah ketika melangkah, itu pantang untuk mundur. Apapun yang beliau hadapi, tantangan yang bagaimana di hadapan beliau, yang memang konsekuensi Rasulullah, hana surot. Asai langkah ukeue. Hana teuh meurumpok ngon lawan, oh, kusurot lé. Hana, jak-jak ju. Gobnyan yakin, karena in tansurullah wa yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Asai tabantu agama Allah, tetap Allah pun akan geulindong dan geubantu geutanyoe. Wa yusabbit aqdamakum, dan Allah akan geujaga, geuselamatkan agama geutanyoe. Tetap melangkah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tahe pemuda nyang meunoe, pemuda Yahudi nyoe, ikalon tahe. Rasulullah ukeue uyueb, uyueb sabe neukalon. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, Muhammad bin Abdullah." Baru neutangah Nabi neukalon. "Nyoe, siapa anda?" "Muhammad, nyoe lôn peugah bak gata." Tapi Yahudi nyan antara 50 keu 50. Mungkin ni Muhammad nyoe meuteue lawan jih pai pasai Madinah, bibit raya ureuëng. Hai, nyoe Muhammad hana that raya nyoe, nyoe. Tapi han teuntée ti meunyoe han ya jok keunoe. Ya, Yahudi nyan ka main-main dah ulée. Ya, beuna. Meuseu, itanyoe hana nyang main-main, malah nyoe kan, sabai hana Yahudi nyoe tu. Tanyoe oke, biasa hampir yakin Rasulullah itu memang penolong. Geubantu ya. Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Peue na, meunoe Muhammad, ilôn baroe beungoh. Berarti mulai baroe lôn seutôt droeneuh nyang keu ureuëng nyoe barô meurumpok. Meunoe Muhammad, berarti lôn meukat. Lôn meukat di pasar Madinah. Nyan pangkai-pangkai dan lôn lakée bak gob. Berarti na boh kayée dan sebagainya, banyak anggur, kurma. Nyan na sikureueng boh raga. Jadi tiba-tiba, na sidroe apa batuk ijak keunan. Ilakée bloe barang lôn. Ya, gét lah lôn, wahai Nabi. Kon gét nyan, hai Muhammad. Memang ilakée bloe tapi hana ijok péng. Nyan beuneupatéh. Rasulullah nyan ka neudeungoe saya pengakuan, jih adalah pemuda Yahudi, jih ureuëng Yahudi nyoe. Tapi lagée nyan dinyatakan bahwa nyoe lôn dizalimi, ibloe ata lôn hana ijok péng. Nabi geutanyoe maah, ya, mudah-mudahan kalimat ini tidak kurang sopan lah kepada junjungan yang mulia. Istilah bahasa geutanyoe, abéh hampé rieng, muh, beungéh that Nabi. Neutanyong lé Nabi, "Soe ureuëng nyan?" "Ilôn hana lôn tutoe, pokok jih meunyoe Madinah nyan hana ureuëng nyang hana yo kongkong nyan, mandum yo." Rasulullah nyan langsung jalan, karena Rasulullah hana padok, hana santok pikiran. Keumuliaan beliau nyan watée singoh neuseumike langsung trok bak sasaran, trok keunong. Tanyoe ka lheueh meutheun lé BO meutheun, ada ijak keunong tiang listrik di bacut, maté lampu, inan tameudong cuteuk. Macam pikiran tanyoe. Tapi Rasulullah tidak. Deuh ju bak Nabi, ijak hai. Jadi kiban mah, nyang keu meunoe Muhammad Masjid, lôn lakée tulông bak droeneuh, neutulông lôn. Masjid kan hana ibi labah na pu. Ipulang pangkai macam bijéh cit. Atau meunyoe hana lé pangkai, ipulang atas rot bijéh cit. Pokoknya tulông bi pulang. Kiban cara? Nabi hana lé neukheun sapeue mi, neumat jaroe Yahudi nyan mi, neuba saja Rasulullah. Sabab tikan teupat rumoh jahat. Trok keunan mi, neuyue dong Yahudi nyan. Yahudi nyan bertanya-tanya, "Berhasil peue han? Berhasil peue han?" Nabi geutanyoe deungon keumuliaan. Kheun ijahé nyan i dalam paih raya tu. "Soe? Soe ka beuhe that tok-tok rumoh kèe ka hebat raya awak ka?" Raya keudeh tu ya. Peurumoh ijahé nyan teungoh ilawok-lawok kuah bak dapu. "Soe bang, bèk pép-pép?" "Ka na kutusoe i luwa beuraheu that, ka hana ureueng nyang beuhe tok-tok rumoh tanyoe lagèe nyan." "Nyang keu bang, neuteubiet ju neubuka pintoe neutampai ju keudeh." Ureueng inong memang nyan jiji memang peunyokong. Lagèe inong Abu Lahab. Inong Abu Lahab meunan. Ipumpa-pumpa Abu Lahab. "Bèk, bèk, bèk, bèk neupeubrèe, bèk neuhambo ju, bèk neuhambo ju." Watèe ka icampa Abu Lahab lé gob, geuwoe Abu Lahab keumoe ulèe. Itanyong lé peurumoh, "Pakon?" "Itampo lé, idroeneuh bangai." "Eh, inong." Watèe bunoe ipumpa-pumpa, neuhambo ju. Watèe ipoh lé gob, "Bangai droeneuh, peue inong?" Inong di Abu Jahal lagèe nyan cit. Cit tanyong ju bang hai, soe nyang bèk meunan jak tok-tok rumoh geutanyoe. Nabi meutamah teuka. Hana, tapi tabi saleuem mangkong di dalam. Ya kan? "Hai soe ilèe nyan? Hebat raya ka. Beuhe that ka hayo." Buka ju. Inong Abu Jahal, isidot ilikot. Ibuka ju. Ha, ibuka pintoe, bayeue Nabi teudong. Nyan meunyoe neuneuk cok foto, meusingoh jeuem hana mèk-mèk ureueng. Teudong. I peurumoh Abu Jahal, icukèh lam likot. "Bang, keupeue lagèe ureueng dong foto droeneuh? Neuhambo ju. Beureukon tapi neupeugah-peugah bak lôn, hantom keurumpok i Muhammad bak rauh sidroe, keuneuk tampai beumeugoe-goe, keuneuk poh i Muhammad nyan tiga. Nyoe bang, nyoe ka ikeu tanyoe bang, neupoh bang." Jadi, hireuen inong Abu Jahal, mi meunyoe ujeuen Neumita teumpat, nyang jeuet berteduh, berteduh. Kalau memang hana teumpat, neuneuk lakèe idin, silakan. Hana jih lôn jeuet neuneuk lakèe idin. Atau neuduek lam masjid, di mana sajalah, ya. Ureueng siang tuha nyang berbahagia, icukèh-cukèh lé inong Abu Jahal. "Bang, gab that neudong, bang, hana ureueng foto droeneuh, neuteuka laju." Abu Jahal hana mèk-mèk lé, geumeunoe kalon. Neutanyong lé Nabi geutanyoe. "Hai, ci kutanyong ka jaweueb beujujur, beuh. Nyoe na katuri nyoe?" Hai teubiet su. Nyan ban Nabi geutanyoe mi. Asai ka trok bak teuntang watèe ka iék ampér nyan wajah Rasulullah han tajeuet eu mi meutuah. Memang hana berigen, hana icah lagèe geutanyoe peugah kon, tetapi ada tanda-tanda yang membuat musuh itu gentar dan takut dengan sendirinya. Memang iya. Geukalon lé jahat. Neukheun lé Nabi, "Nyoe na katuri nyoe?" "Ha, nyoe na katuri." "Lôn, hai, lôn turi," meunan. "Keupeue kacok dah jih?" "Na kacok." "Hai, na." "Pulang!" Kata Nabi, "Pulang!" "Jinoe, jinoe, kupulang ju, kupulang ju, jinoe, kupulang, kupulang dah kok, ini, na kok." Jadi peurumoh Abu Jahal, watèe kalon nyan, "Yeh, na gawat dah kok kejadian nyoe." Nyoe beurasa macam teungoh-teungoh malam teubiet mé parang keuneuk poh Muhammad. Nyoe ka na ikeue, ka laén lam gurah. Ka teubiet lalu ka lagèe ureueng ya kuburong kipai lé. Ikeue lé. Peurumoh Abu Jahal memang seribu tanda tanya. Pakon meunoe lakoe lôn gèt? Gèt ureueng teupèh ngon jén burong tujong. Ha? Meusurot-surot Abu Jahal. "Ayang, ayang, ayang, Muhammad, Muhammad, lôn pulang ni. Jinoe, jinoe, lôn pulang, lôn pulang, jinoe. Lôn pun jinoe." Tinggai ikut, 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 ikut. Rupa jih tinggai tujoh boh raga siteungoh, mi meutuah. Atra 19 boh raga, meunoe tujoh boh raga siteungoh. Saboh raga iteungoh ka abéh, mi meutuah. Ka, itulak aju saboh-saboh raga. Wajah ateueh Nabi Muhammad han hai boh. Pandangan ateueh Nabi Muhammad hai boh. Itulak aju saboh-saboh raga. "Muhammad nyoe ka lôn pulang, Muhammad, ka lôn tulak, ka tulak, pat saboh, pat saboh." Nabi geutanyoe geutanyong bak Yahudi, "Hai, ka ci itong ata kah cit?" "Nyoe ata kah nyoe?" "Nyoe." "Ka peuriksa ilèe, nyoe ata kah?" "Nyoe, Muhammad." "Ka ci itong?" Seb lagèe icok bunoe, itong bak Yahudi nyan. "Muhammad, Bunoe teucok sikureueng boh raga. Man jinoe pulang, tujoh raga siteungoh. Ikah kutanyong saboh raga jinoe hok kaba. Ka nyan aneuk udolé pi bunoe, aneuk udolé awak nyoe na jaweueb, ikah aneuk udolé memang bangai teuh. Peugah lé Nabi, "Pulang bak kah!" Hana lé, hana lé, meuseu hana lé boh kayèe tu, ulôn pulang ngon péng, iya ngon pulang péng. Ikheun lé Yahudi nyan, "Kacok ju bak kah!" Icok ju péng-péng, icok ju kayèe, ju kayèe, ju kayèe. Jadi sira iwoe nyan mim dua. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, luar biasa anda Muhammad. Padahai badan gata hana that rayeuk. Di pasar Madinah, watèe barang lôn icok, na ureueng nyang lhèe goe bak tuboh gata Muhammad, kekar badannya, berotot. Tapi kenapa mereka tidak berani melawan bapak tadi? Pakon? Pakon gata, hai Muhammad, nyang berani lagèe nyoe?" Nabi hana neuteupeue sapeue mim dua. Neubeurangkat, Nabi selesai tugas, berangkat. Tapi Yahudi nyoe hai peuleueh mi. Jilét Nabi geutanyoe rot likot, "Muhammad, tapreh, Muhammad, tapreh. Muhammad, nyatakanlah kepadaku siapa engkau, wahai Muhammad." Neukheun lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Lôn adalah utusan Allah di akhir zaman, membawa umat manusia kepada jalan kebaikan dan bertauhid kepada Allah dan Rasulnya Allah, inilah Muhammad bin Abdullah." Teudong nafah Yahudi nyan. Ikheun lé Yahudi, "Muhammad, kalau benar ianya engkau adalah seorang utusan Allah, dengarkan, hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, lôn uroe nyoe ka sajan gata, Muhammad. Lôn ka lôn tamong Islam, bawalah, bimbinglah saya ke dalam Islam. Muhammad, nyoe atra-atra nyoe barang-barang lôn mandum, lôn sedekahkan untuk perjuangan agama Allah Subhanahu wa Taala." Luar biasa mim dua. Maka tatrek u likot. Ija hai. Hai meutamah ija hai hana jeuet kubah ya memang. Sabab jih generasi le ija hai. Ija hai pintoe hana teumé tôp. Jadi lagèe ureueng ketakutan. Isuroe, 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 imita kursi kan, mai kana jiôh ata kursi hana lôn suroe lé lôn. Lagèe na nyan laju. Ijok jok ateueh kursi nyan, meukeukot. Di peurumoh Abu Jahal, kuah bunoe bak beulangong likot nyan hana meuteumé pakoe lé nyoe. Aweuek bak jaroe. Itanyong lé inong Abu Jahal, "Hai, droeneuh peue jeuet meunan ilèe? Beureukon beuhe that droeneuh." Neupeugah hana meurumpok Muhammad sidroe, watèe jak ramé-ramé, hana jeuet poh sidroe teuh. Nyoe tanyoe sidroe jak. Takheun aneuk muda nyan, aneuk muda ciret, ubé ôk. Nyang hana beuhe droeneuh peue atra. Mata Abu Jahal ka teudong meunoe. Teuingat peurumoh peue ka maté dah kokée nyoe. Geureuntak sigoe ngon aweuek nyoe. Oh, kupéh ngon aweuek nyoe. Kon bèk. Ka keudeh goe. Eh, Muhammad hôi jak. Rupanya di luar kesadaran mim dua. Gadôh sang. Bak teumakot gadôh. Nyan hai adak geutanyoe pih na sit tarasa nyan kan. Bak teumakot that. Tinggai hana tathèe droe teuh lé nyoe. Na nyan. Hai nyan punyueng keudroe lé droeneuh. Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Pakon meunoe droeneuh lagèe ureueng rhot droe?" "Hai bangai, hai kaim kah, hana kateupeue kah? Nyoe kon, meunyoe brat kapeugah haba, kah kutampa kah." Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Beureukon hantom ngon lakèe tampa kèe nyang keu uroe nyoe? Sabab brat that kageungke kah hana kateupeue keujadian." "Nyang keu kareuna hana kuteupeue, kutanyong bak droeneuh peue atra keujadian, droe-droeneuh ka lagèe cicém pala keunong ujeuen meunoe." Kheun lé Abu Jahal, "Hai, aneh that Muhammad nyan. Aneh. Idroen nyang teuka han ék poh ka aneh gob." Beuh, yo peugah yo. Na ureueng-ureueng inong meunan mim dua. Kheun lé Jahal, "Hana kutukon, lagèe nyan kubuka pintoe. Memang kukalon wajah Muhammad. Tapi seolah-olah ilikot seureuban Muhammad nyan lagèe na singa ineuk trom muka droe ku. Ah, kujeuet meugerak lé kèe ka keudong meunoe dong. Sabab kuteupeue meunyoe meugerak takot irungkong kèe ka kukudong. Nyang ka bak kudong nyan, ku-eu muka Muhammad, tapi nyang yo kèe keu singa nyan, alèh pané singa." Ikheun lé peurumoh Abu Jahal, "Nyan muboh nyan peungeuke hana." Bèk kapeugah hana, tu jadi kutampa kah. Hai kiban neupeugah na rimong na singa. Ilikot droen kon kèe dong, ikèe hana teupeue. Nyan na peue teupat, nunggu kiamat donya han teupat. Karena apa kon? Tidak punya ambisi atau punya niat untuk mencelakakan Nabi Muhammad. Bak peurumoh nyang rencana poh tu Abu Jahal, maka Allah geupeudeuh teuh bak jih. Nyoe meunoe keujadian mi keulebihan Rasulullah. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue, Nabi Muhammad kon ngon sesama Islam beungèh. Teutapi peue cit? Keu Yahudi han beungèh, apalagi sesama Islam. Maka al-Islamu kal jasadil wahid, ureueng nyang Islam nyoe geuibarat lagèe tuboh nyang saboh. Apabila talontarkan kalimat-kalimat cacian untuk saudara kita, yakinlah itu saudara. Jiwa kita ini bersatu. Maka tidak sempurna iman seseorang nyan gohlom na rasa cinta keu saudara lagée cinta keu droe, kata Rasulullah. Nyoe meunoe mim dua. Neukalon deungon ajang-ajang ureuëng nyoe saling melontarkan kalimat nyang hina po nyoe, hina po jih. Mereka lupa bahwa ini adalah saudara geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng beriman kepada Allah. Nyang hék lom uroe nyoe, sagoe nyoe keuneuk jihad. Soe keuneuk poh? Ureuëng blah deh. Ureuëng blah deh keuneuk jihad, keuneuk poh ureuëng blah noe. Watée keuneuk muprang dua geuh, nyang blah deh Allahu Akbar, blah noe Allahu Akbar, jihad peue nyan? Bandua syahadat mantong syahadat seuh, nyoe kon ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuwah ayah nyang berbahagia. Meunyoe tayakini droe teuh memang cinta keu Nabi, teuneuk ikot sunnah Nabi. Karena hana teumpat laén, bukan? Hana teumpat laén, hana bak sosok manusia yang lain, itu yang bisa dijadikan contoh, tauladan. Kenapa? Karena Allah yang menyatakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ureuëng syik meutuwah berbahagia, adalah pada diri pribadi Rasulullah itu suri contoh tauladan yang baik itu pada Nabi. Maka jih takalon Nabi meunoe goe, pakon geutanyoe meudeh. Nyan taduek ju taresapi, "Ya Allah, lôn bék sampai lôn plueng daripada garéh sunnah Rasulullah." Kôb jai sunnah-sunnah Nabi mim dua. Mungkin walau han abéh tapeugah malam nyoe sinoe, insya Allah tapeugah bak-bak kali-kali nyang laén mim dua. Arti jih Rasulullah juga menghimbau, dalam rumah tangga jangan pernah ada keretakan. Baik suami, istri, anak, nyoe geujaga. Droeneuh umi, droeneuh. Tanyoe pernah kita merasa cemburu kan? Watée taeu suami geutanyoe sibuk ngon HP. Ini semua sudah kejadian pada keluarga-keluarga Nabi, sehingga atra nyoe mandum ini menjadi sunnah keu geutanyoe uroe nyoe mim dua. Cuman kon kejadian kon ngon HP, tapi dasar kecemburuan itu ada. Nabi geutanyoe na mim dua. Nabi geutanyoe super cemburu manusia nyang keu Nabi geutanyoe mi. Sehingga neuklaim lé Allah, istri-istri Nabi sepeninggal Nabi itu haram untuk dinikahkan bagi siapa saja. Beutokoh hebat that jeuet, hareuem meunikah ngon peurumoh Nabi. Walau Nabi ka wafeuet, karena beliau adalah manusia paling cemburu mim dua. Neujaga perasaan nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon watée bak saboh prang difitnah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Difitnah bahwa beliau yaitu dengan soe nyan, Marwan, na jih, na meucukéh-cukéh di likot, Nabi dua uroe dua malam han teungeut mi. Merasa, "Ya Allah, peukeujeut meunoe," bimbang. Memang pribadinya Rasulullah itu ateueh miyueb keu likot nyan hana padok bak Nabi. Tapi watée Allah geuneuk padok mi, han deuh. Ifitnah lé konco-konco Abu Jahal mi meutuwah bahwa Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha na maén-maén serong ipat likot deungon Marwan. Mi meutuwah, teusebar beurita nyan, Nabi geutanyoe malée mi. Hana teubiet-teubiet, yaitu i rumoh. Teungoh-teungoh malam imaén pikeran, "Ya Allah," ngon ie mata, karena cemburu that. Neumeunikah ngon Aisyah di bawah umur, tapi Nabi hana neuwoe. Bikir, manusia bikir. Imeunteuk bikir bahasa kita, bahasa tanyoe perawan, gadis, putik. Neumeunikah lé Nabi, mim dua. Teuingat Nabi, "Ya Allah, han mungken ureueng inong lôn lagée nyoe. Meunyoe memang watak atau memang perawakannya tidak baik, garis keturunannya tidak baik, tidak mungkin Allah nikahkan ngon lôn nyang meunan." Tapi gelisah beliau. Tiba-tiba kan neupeutreun ayat lé Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Muhammad, jangan gundah, jangan sedih engkau Muhammad. Yakinlah, ureueng inong-ureueng inong nyang gét akan lôn keubah kepada ureueng agam-ureueng agam nyang gét. Demikian ureueng agam nyang gét akan lôn keubah ureueng inong-ureueng inong nyang gét." Nyan baru lega Rasulullah mim dua. Nyan neuwoe Aisyah bak watée nyan juga lom treun ayat mi, han jeuet geukalon lé Nabi, han jeuet geukalon. Sabab cemburu that Nabi geutanyoe mim dua. Tapi bak watée nyan lheueh treun ayat baru lega. Rasulullah yakin bahwa Aisyah itu wanita yang baik, tidak mungkin berbuat serong di belakang. Gét. Makanya pelajaran kepada aneuk-aneuk muda. Apabila geutanyoe menginginkan dara barô, dara barô nyang hantom icukéh lé gob, boh lam ôn, maka tanyoe pun bék cabak jaroe, bék tacukéh-cukéh inong gob. Meunyoe geutanyoe jeumot tacukéh aneuk gob, dara barô nyang geubi geutanyoe atra kali cukéh lé gob, nyan ingat sampai maté neuh. Tanyoe buet saboh macam, aneuk gob ngon taganti likot honda. Sigoe-goe taho tapeuklung nyoe. Watèe giliran ka geutanyong lé mak, "Ai, hana tameukawen-meukawen gata nyak, mak karab maté, pajan teumé teungku cucoe?" Singoh mak tameukawen. Meunyoe tameukawen nyak, taeu inong-inong nyang gèt. Kiban neuwasiat oleh Rasulullah, "Tunkahul mar'ah li arba'," geuyue mita peuet boh nyang na kriteria bak ureueng inong nyan tacok keu peurumoh. Mak, teunang mantong, mak. Lôn akan lôn mita ureueng inong nyang hana pernah teubiet i rumoh, nyang pakai cadar, nyang jeuet jiafa, yaitu, peue kheun, kitab Mahalli. Hayeue that seunajoh. Beu nyang kitab Mahalli keudeh. Teuka geutanyong lé Teungku Kawakét, "Ikah jeuet keu beuet?" "Nyang keu beuet ikée mendeng nyoe." Maka le bak geutanyoe ni kira, watèe calon droe keu peumimpin, oh, hayeue that. Watèe giliran geuyue beuet baru, "A, e, a, e, a, e, e," oke. Hana malèe meusiblah. Ya, nyang keujih bèk sampai kejadian meunan. Jadi, tanyoe keinginan boleh besar, tapi kita jaga pribadi kita itu kita jaga. Bèk sampai pribadi geutanyoe itu tercemar atau geutanyoe pernah melakukan perbuatan-perbuatan yang menimbulkan fitnah atau memang jeuet keu gunjingan, jeuet keu bahasa gob hana gèt. Ini kita jaga. Apabila kita berpandai menjaga kepribadian, insya Allah, mi meutuah yang berbahagia, aduen-aduen lôn nyang meutuah, calon geutanyoe pun disiapkan oleh Allah itu ureueng inong-ureueng inong nyang gèt. Demikian droeneuh adik-adik lôn, ureueng-ureueng inong nyang neumeuheuet linto droeneuh memang ureueng gèt, maka neupeugèt pribadi droeneuh beugèt, insya Allah gèt nyan akan dijumpakan oleh Allah dengan pribadi yang baik juga. Nyan poin, mi meutuah, dan neugaréh. Meunyoe nyan landasan, insya Allah. Meunyoe kon ngon nyan, meunyoe cemburu hana peue tanyong mi. Bahkan le ureueng agam uroe nyoe bak media sosial itu sudah hilang kecemburuan. Hai peurumoh, ya deh droe bak TikTok hana cemburu ureueng agam. Nyang ka jeuet minah droeneuh seulaku ureueng agam, ka jeuet neupeugèt droeneuh lagèe si manusia nyang di sare nyang na nyang baroesa nyan. Nyang manusia siteungoh eungkong nyan, dan nan diri droeneuh. Keu kok sakét até bu tinong nyan. Pane inong nyang ka abang tengok? Padahai taeu kontestan-kontestan laén na hi ureueng baju, nyang hana hi ureueng keu jih, keu jih meunang. Hireuen droe ku. Ada sujud lom, klik lom, untông hana droe ku inong. Abéh top kaya meunan Aceh. Nah, hebat dah. Dia kan hayeue kan? Padahai ini kan hayeue program gob kan, memang sengaja dimenangkan untuk dia mencemarkan nama Aceh. Ini jatuhkan, hanjeuet lé singoh seuramoe Mekah. Pakon ipat banci kan ai? Ipat ija di Banda Aceh. Dan awaknyan dimanipulasi uroe nyoe kehidupan bahwa nyang nyoe ka dilegalkan. Ceurapée baroesa trok Jakarta na tingan. Nyoe lôn lakée meu'ah kepada pendukung beuh. Ilôn nyoe lôn undang jak peugah haba ulôn tuan. Nyan ikei hayeue ku jak tanyoe meunan. Ikei gelo ku ju meunan. Ya meunan. Karena ceurapée nyang pakai kupiah meupunyok likot nyan, yaitu bajée putéh Paulus Kristus nyan. Nah, itu Jakarta. Nyang kong nyan kali peugah bak pemerintah Indonesia, mereka suruh legalkan. Ya, jangan kalian tentang, berikan rahmat bagi mereka sesama jenis, biarkan mereka nikah sama menikah, kan bisa punya keturunan. Nyang kong nyan. Nyoe han mustahil ukeue nyoe akan dilegalkan nyoe. Nyoe bahaya. Nyang lôn khawatirkan, meunyoe Jakarta ini beukeumah aja deh. Aceh bèk sampai ternoda dengan kasus-kasus yang model lagèe nyoe. Dan geutanyoe bansa Aceh pun bubeuhe. Maka ilôn kaedah-kaedah jameun nyan ho ka untuk bansa lôn bok ka gadôh. Aceh beuhe bak muprang, Padang peugah haba, Batak duek i kantô nyang boh atô ureueng Jawa. Nyoe na hafai sabe nyoe. Idroe ku saboh teumpat kuak pidato, kuak peugah kaedah nyan, itelepon lé teuntra. "Pak Teungku, datang ke kantor." Tinggai keu putra kalon. Jak aju ilôn kan? Trok keunan yue duek, itanyong. "Itu waktu Pak Teungku pidato itu ada bilang Jawa-Jawa itu apa? Itu penghinaan ya?" Kupeugah hana kuhina ilôn, suku Jawa itu orang baik. Kalau dibilang yang nggak baik, di Aceh pun banyak yang tidak baik. Nggak usah di Aceh. Di Mekah, di Arab sana banyak juga yang tidak baik. Ha? Ya gitu juga kita suku Jawa, suku Aceh, semuanya sama. Banyak yang baik, ada juga yang tidak baik. Terus maksudnya apa? Lôn jelaskan bak jih. Aceh beuhe bak muprang, orang Aceh itu dari lahir itu sudah mengenal senjata dan darah yang ada di dalam tubuh bangsa Aceh itu mendidih. Memang arahnya untuk perjuangan, itu orang Aceh. Ha, maka Aceh beuhe bak muprang. Padang peugah haba, orang Padang itu jago ngomong. Ngomong aja dia. Kalau orang Batak itu memang ahlinya di perkantoran. Banyak sarjana-sarjana hukum itu dari orang-orang Batak. Demikian orang Jawa yang mengatur kehidupan kita sekarang orang Jawa. Saya tanya sama Bapak, Pernah tidak Bapak bermimpi, Pak? Neumeulumpoe meudoe keu biet-biet tingkatan. Na tan neumeulumpoe ureuëng Aceh jeuet keu presiden? Ai hana, nyang keu meunyoe lam lumpoe hana, nyang keu biet-biet leubeh lom, leubeh hana. Nyang keu nyan kupeugah droe ku. Maka lôn peukheun, lôn tet seumangat juang bansa lôn, nyoe peunyakét-peunyakét meunoe neutulông jaga syedara lôn, neujaga. Nyoe apabila memang ka keunong nyoe singoh meutuah hana pat lé taneuk kheun ho nyoe. Dari phon ju bék tapeubiyeu. Dari phon bék tabi keuseumpatan. Meunyoe dari phon han tabi keuseumpatan, mereka tidak punya peluang untuk menguasai Aceh, untuk memporak-porandakan Aceh. Kita jagalah persatuan dan kesatuan Aceh. Oh, putra uroe nyoe Teungku, umpamanya. Ha? Oh, nyoe, uroe nyoe teungoh na pengajian, ramaikan meunasah. Na beuet di masjid, kan? Na. Di masjid na beuet? Na, na, na. Jak nyang tan. Neujak mi. Nyoe neueu cuaca-cuaca meunoe. Bék sampai watée ka geumpa, droeneuh barô neutupat seumijiet, ilôn nyan nyang bék mi. Sayanglah. Watée ka geumpa tupat seumijiet, bék ilée tanyoe. Meucina pih tupat seumijiet. Bék meunan. Tidak malukah kita mi, Ayah? Neusipiké, han malée geutanyoe. Ibadat kureueng, bak beuet han tatem jak, tapi rezeki geubri lé Allah. Ini kan sama halnya seumpama Allah geubri rezeki keu Cina. Sabar. Iji hana ibadat, hana tauhid, hana ya beuh, hana teupeu, tapi mereka makmur, udeb mangat, karena merupakan surga mereka inoe i donya. Geutanyoe ureuëng nyang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan tangui syariat agama Allah. Pakon bab sumbayang ayah uroe nyoe gohlom merasa terpanggil bak até geutanyoe. Meunasah-meunasah masjid-masjid dikumandangkan azan. Laén dumpu ka tatem, nyoe bak sembayang nyoe tipu teuk ureuëng syiek lôn. Ha, untuk memang menyelamatkan dan memerdekakan pribadi kita, itulah ibadah solat. Bék tapeunteuk, meunyoe ibadah solat mi meutuah, laén-laén nyan akan jalan. Lam rumoh tangga ka gét. Lam rumoh tangga ju phon gét. Hana lé beunci, hana lé ék amper mi meutuah. Watée sigoe-goe pép-pép ureuëng inong, ureuëng agam geutuoh leurai, ka jeuem tuah, ka tueng ie sembayang, karena kemarahan itu adalah sepak terjangnya Iblih. Iblih peugét ngon apui. Nyoe beujeuet tapeugah tanyoe agam. Iblih geupeugét lé Allah ngon apui. Apui tutong, apui nyan lawan jih ngon ie. Maka meunyoe tanyoe ka emosi, ya tueng wudu. Ngon wudu nyan teungoh reudam apui, tanyoe han lé beungéh teuh. Istighfar sebanyak mungkin lam rumoh tangga. Beujeuet tapeugah bak ureuëng inong. Takheun cemburu kalimat bunoe mi. Teutap na cemburu, tapi beujeuet taleurai. Droeneuh watée neueu ka meulaén suami, bék neucok tindakan, bék neutudoh. Tanyakan baik-baik. Cubang, ilôn merasa curiga lôn, HP ka mulai neuboh, kunci pola ka neuubah, lé nyan ka neusom-som bak lôn, peue na laén-laén tu. Hana ya, meuseujid kan bék droen bék curiga. Lôn abang cemburu, wajar, abang, wajar, wajar. Aisyah juga pencemburu, cemburu that. Karena Rasulullah neumadu banyak istri, neumeukawen, le nyoe teungku, neumadu itu setelah sepeninggal Khadijah radhiyallahu anha. Lheueh wafeuet Khadijah, watée ka meunikah ngon Aisyah, nyoe ka na peurumoh Rasulullah meupadum droe. Maka ketika hana bak Aisyah, Rasulullah duwoe keudeh. Suatu ketika, bak duek-duek nyoe, neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah." Ya, karena kan Aisyah merasa bahwa di antara istri-istri beliau yang ground, nyoe bahasa geutanyoe, yang ground, ground mandum peurumoh Nabi dan tari-tari. Tanyoe peurumoh peuet nyang saboh singét uneuen, saboh singét wie. Ka han teuntée, Nabi mandum ground mim dua. Tapi karena Aisyah, karena aneuk miet dan perawan, maah, neutanyong bak Nabi. Neukalon cuba, cuba, neudeungoe bupai that, cara bijaksananya Rasulullah. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, sebenarnya di antara istri-istrimu siapa yang paling engkau cintai? Nyang lumbôi sa galak, nyang lumbôi sa cinta, nyang brat that cinta droeneuh keu soe?" Neupeugah lé Rasulullah dengan senyuman, "Itulah kepadamu, hai Aisyah." Keu lôn. Cuma nyang laén? Ha, nyang laén, lheueh nyan laju berarti phon keu droen, paling brat keu droen. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, buktinya apa?" Ya, neukalon nyan kan karab-karab hi keu filem tanyoe nyan. Filem na cit tanyoe meunyan-nyan meunan. Maka jih droen ureueng agam, meunyoe teukeudi neuwoe u rumoh, neueu ureueng inong teungoh sijuek keunan, meukot-kot. Geutanyong lé cubang, kalian tabun bu. Bajèe nyang gojek, ha, bèk dikeunai nyang sakét dah. Nyan han puléh-puléh, Bu. Meunyoe peureulèe beupuléh, bèk neumè bak ubat. Nyoe beujeuet ubat, na neumè pulpen, keureutah neutuléh, neutuléh. Bèk neumè, ureueng inong meunyoe ka siuroe han puléh, dua uroe han puléh, bèk lé neubloe ubat. Cok pusok bajèe kèt, peuduek likot honda, mè bak toko meuh, geu-eu meuh puléh geuh. Memang nyan ubat, Teungku meutuah, memang nyan ubat. Trok keudéh, walaupun hana jadi tabloe keudéh, teuntèe hai peuet juta ka simayang, peue tabloe teuma nyan. Teuntèe nyang keudroe teuh. Nyan watèe geu-eu meuh lé peurumoh geutanyoe ka meulayeue teubiet reuôh nyan. Alah. Ban ka meulayeue teubiet. Ha? Miyueb woe keunoe meusapat, tapajoh makanan sigoe ramé-ramé. Nyang tapike tanyoe kon, gata tagoe nyoe. Putra ka meurumpok buleuen tagoe sidroe nyoe. Hai ureueng agam. Watèe taneuk madu tanyoe kan, hai tasöm-söm bèk tapeugah kan. Meuseuti keudéh teupeue lé peurumoh tanyoe, iyue woe, iyue peusapat droe. Man ka aneh nyoe, peue teuma keu keuneuk kiamat laju teuingat teuh. Hana lom na keujadian nyoe. Maka Rasulullah neuteupeue nyan dan deuh bak Rasulullah han padub. Göt, kata Rasulullah. Malam singoh keujadian, lé neubangun. Aisyah punya rencana lain. Neupuwoe teuh istri-istri Rasulullah mandum duek bak saboh rumoh, na makanan, pajoh teuh makanan. Teungoh pajoh-pajoh makanan nyan, neubeudôh Aisyah meutuah radhiyallahu anha. Neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, hati ini, nyoe até nyoe, hawa that keuneuk deungoe, iteubiet lam babah droeneuh. Di antara istri-istrimu semua, siapa yang paling engkau cintai?" Nyan meuseumpat geutanyoe Teungku, nyang bu han teuôt lé nyan. Iban cara kupeugah. Tapi Nabi na teknik, karena orang pintar itu na cara, han goyang dengan pertanyaan lagèe nyan. Neubeudôh Rasulullah neupeugah, "Dengarkan wahai istri-istriku." Aisyah seunang that nyoe, apa sih keu gobnyan, keu gobnyan. "Istri yang paling aku cintai ialah istri yang aku berikan sebutir kurma." Mandum na mubi, mandum seunang. Geupeugah lé Aisyah keu gobnyan meunan, Aisyah ku seunang. Berarti droe ku, berarti droe ku, droe ku na. Nyang laén na cit. Berarti mandum seunang. Itulah kebijakan bak Rasulullah. Han sampai membawa beungèh dan pertengkaran. Nyoe meunoe harapan geutanyoe. Nyoe meunoe neuajarkan lé Rasulullah. Kenapa geutanyoe kon meunoe cara? Droeneuh ibu-ibu, adik-adik lôn nyang barô neumeunikah. Ka na aneuk miet droeneuh, saboh, dua umpamanya. Ini pasti beban keluarga berat. Berat. Ilôn lôn sadari, pakon bisa lôn angkat tema nyoe. Kenapa? Karena saya belajar dari peurumoh droe lôn. Ya, teuh lôn kheun peurumoh droe, hana payah teuh that, dak jui-jui meunoe kali kawin. Beutôi jih kan? Pernah iteubiet mim dua, tanyoe ban-ban kawin. Ah, pulang geutanyoe ureueng na, umpamanya ureueng na keluarga, tanyoe ureueng kaya kan. Kita terlahir memang di tengah-tengah ureueng berada. Itu kan hana pernah kita rasakan. Kiban hék taseumeurah, kiban hék tamagun, hana pernah. Jadi giliran geutanyoe ka tameukeuluwarga, maka beban dalam keluarga itu ditanggung oleh istri. Karena setiap harinya tugas istri magun. Hai kheun lé awak nyoe peue di sumur, di dapur, di kasur, di sumur, di dapur, di kasur, di tatabe nyan. Ujong-ujong bak kasur. Meutamah lé saboh. Ujong-ujong bak kasur meutamah lé saboh. Laén bak nyan na bu ureueng inong, na ureueng inong bak geuduek-duek, roh geukheun. Peue hana buet laén ureueng inong teuh lheueh meukawen? Buet seumeurah. Lheueh seumeurah tagun bu, tagun kuah, peusaneut aneuk miet, geuwoe lakoe, peusaneut lakoe. Singoh lagèe nyan lom, singoh lagèe nyan lom. Ha, tamubuet sang meunoe can habéh ka teuh, na ureueng inong nyang peuteubiet kalimat nyan. Maka lôn peugah mim tuah. Tapeugah di tanyoe hék that lam rumoh tangga mi. Fatimah, anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika dinikahkan dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, pernah juga kejadian merasa hék, mandum beban keluarga geutanggong lé gobnyan. Maka bak suatu ketika, mi, meunyoe bahasa geutanyoe hai tatheun lé, neuteubiet Fatimah neuplueng bak rumoh ayah neuh, "Ayah! Ayah, hai lé, ayah, hai lé!" Neubeudôh Rasulullah. Ya Allah, su sinyak lôn meutuwah nyoe goe pakon? Neutamong laju Fatimah, "Ayah, hai lé ayah. Lôn pike lôn meukawen mangat. Teunyata hék ayah, brat that-that hék lôn. Neu-eu ayah lôn peugah bak droeneuh ayah beuh. Ilôn meunyoe keuneuk tagun kuah, nyoe keu geutanyoe ju bèk idéh tagun kuah, keudéh hana. Watèe lôn neuk tagun kuah, lôn cok capli ayah. Lôn cok capli, lôn cok bawang, lôn cok tomat, lôn cok, lôn péh, lôn peuduek bak batèe seumeupéh, lôn péh, lôn péh, lôn péh sampoe céh, jeuet keu alat. Óh lheueh lôn cok beulangöng pih meunan, lôn neuk tagun bu pih meunan, hék that lôn ayah, mandum payah takeureuja ngon jaroe nyoe." Neukheun lé Rasulullah, Meuseu bèk meunan kiban cit idroeneuh. Meunoe lôn ayah, ilôn bèk hék. Maksud jih dumpeue beumasak keudroe. Mak ijeuet ayah, hai ya. Tadeungoe ya. Nyan campli, bawang, tomat, boh halia, keuneuk peugöt keu kuah. Gata han tatem keureuja. Lôn peurintahkan campli, bawang, tomat, dan halia nyan, lôn peurintahkan. Dengan izin Allah, mereka akan berjalan dengan sendirinya, iduek ateueh batèe neupéh. Lôn peurintahkan batèe neupéh, ipéh campli nyan, iteubiet jeuet keu alat, hana payah takeureuja meutuah eu. Demikian breueh, itamong keudroe dalam panci, panci irah keudroe ilée ié, óh lheueh nyan ibeudôh iduek keudroe ateueh kompor, apui udeb keudroe, bu masak keudroe, hana hék lé. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, pakon han dari barokon meunan ilôn mantong?" Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, jeuet neuk. Meunyoe Allah beukeuheundak, peulom lôn lakée, Allah neubi neuk meutuah. Tapi lôn tanyong bak gata, kalau semuanya serba praktis, tanpa menguras tenagamu, wahai anakku, lewat jalan mana engkau ingin menempuh dan masuk ke dalam surganya Allah?" Teudong Fatimah. "Maksudmu apa, Ayah? Peue maksud droeneuh peugah meunan, Ayah?" "Meunoe, hai Fatimah, neukalon teuk lam kitab Jauhar, ya, lam Jauhar i luwa, meunyoe lam Sirus, berarti i luwa. Neupeugét inan, sidroe ureueng inong mi bergegas, artinya siap-siap, karena siat teuk ka keuneuk woe lakoe geuh. Geusiap-siap, watée teungoh geusiap-siap geumagun nyoe, tiba-tiba geutok-geutok pintoe, ka geuwoe lakoe. Ban geuwoe lakoe, geukeubah masakan bak kompor, geuplueng peurumoh, geujak leueng tika. Tika. Nyan lagée nyan geuleueng tika mi geutamong peurumoh, takheun lé geutanyoe, "Ayah, ka droen woe," tacôm jaroe. Neuduek lé ayah, neuduek. Neuduek lé ayah. Taplueng tacok ié saboh glah, tasileueng mi. Nyoe lam kitab geuceuritakan mi, tasileueng keupada suami. Neukheun lé suami, "Pakon gabuek that?" "Meunoe ayah, kuah ipat bak kompor, tapreh that, tapajoh bu, masak teu'um-teu'um mangat ayah." Taplueng watée keuneuk mat, kram tutong jaroe. Uap daripada tamagun nyan, uap nyang panas, nyan keunong wajah geutanyoe. Neupeugah lé Nabi geutanyoe nyang mulia mi, nyan muka nyang tutong ngon uap tamagun nyan, jaroe nyang tutong keunong kompor nyan mi hareuem teuseuntuh api neuraka. Subhanallah. Nyan ban mi, leubeh-leubeh mi neutem suap makanan. Kecintaan kepada suami itu semua dihitung oleh Allah. Inilah amalan-amalan tambahan yang nantinya kita butuhkan dikala geutanyoe tawoe keu hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Le that hikmah geutanyoe ureueng inong mi. Maka jih bék mupép-pép, bék taseueb barang kapeue, bék takheun barang kapeue tanyoe. Nyai tanyoe ladôm suami teugoe na ureueng inong nyang di luwa garéh. Na. Lôn ka lôn. Ureueng agam hana saboh na kadang-kadang teugoe ka geutumpang ju ureueng inong. Bak honda geujeungeuk peunang kuwoe. Hana sapeue kan? Ai, hana geujok péng ré. Mai hana geujok péng keupeue woe? Kipa ureueng inong. Mi hana geujok péng keupeue woe? Berarti meunyoe na péng barô kuwoe, mi hana péng hana bi woe. Ka meunyoe droeneuh keupeue woe, penting keunan neupuwoe, nyoe bahaya ureueng inong mi meutuah. Leubeh-leubeh ureueng agam sakét até geuh, tersinggung perasaan, geubeurangkat, nyoe terancam ureueng inong. Droeneuh terancam. Nyoe ah. Watée lôn eu jeuem kon lôn sukat watée, karena lôn tu kadang-kadang pembahasan itu ada yang rada-rada 18 tahun ke atas bacut. Jadi bèk sang-sang itu aneuk miet dia peugah kon-kon dan peureulée keu geutanyoe. Nyoe ka jeuet. Nyoe na sinyak-sinyak nyang gohlom teungeut neudok punyueng dah. Ladôm geutanyoe mi tapeukayé, nyoe meu'ah, nyang baru-baru kawén, nyang ka tuha-tuha hana lé biasa kan? Tapeukayé sesuatu dalam kehidupan itu dengan hak geutanyoe untuk khadim suami. Contoh, sesuatu yang kita minta kepada suami itu tidak mampu ditunaikan. Karena kan sifatnya dunia. Lam kitab geupeugah, bék tapeukumat suami, bék tapeubrat suami dengan perkara dunia. Contoh, hawa teuh bajée barô, hawa teuh kulkas barô, hawa teuh TV barô. Sementara suami hana péng. Sementara suami hana péng, ya kan? Tapi kita taberatkan. Sehingga watée hana ék geubloe, enteuk malam watée geuwoe suami, rencana keuneuk tunai hajat dengan istrinya. Sang ngon kalimat nyan neutuho mi. Tok, ka meuninggai ko? Ka maksud jih bék that lôn pacéh tadi, beumuho lah. Bék teuh tunai hajat ku gatoh ék teuh ke. Hajat cit nyan. Watée keuneuk tunai hajat, geucukéh, gét tadi. Pulang malam-malam Jumat, ini watée neupeubuet sunnah. Ka ban mi sunnah nyan, jareueng ureueng tuha. Nyan meutuah lôn peugah. Pulang ujeuen-ujeuen meunoe, tinggai hana muho tinggai nyan. Ban geupeugoe ureueng inong, ureueng inong mantong meubayang ata bunoe. Hana geubloe, buoh hana geupuwoe péng. Tanyoe talibatkan, ya, tapeukayét keunan, watèe geupeugoe lé suami beungéh teuh. Keudeh aju, keudeh aju, keudeh. Kon peusalah, peusalah watèe woe-woe droe sagai, woe nyang hana peureulèe tapuwoe, nyang peureulèe hana puwoe. Singoh ureueng agam, tapi peureulèe mandum ka lheueh kupuwoe. Nyan weueh até, lôn koh mantong bèk lé lôn peugah bab nyan, takot teuk meusireuek haba teuh, reuek ka hana sopan bahasa ilôn teumakot lôn. Jadi, teupèh peurasaan suami. Droeneuh balek keudeh keu neuéh mi, nyoe meunoe, neupeulikot suami, geuéh suami dalam keadaan tersinggung perasaan dan terluka. Nyan neupeugah lé Rasulullah, sesungguhnya wanita tersebut itu mendapat kutukan daripada Allah dan para malaikat, serta saya juga mengutuk perempuan itu sampai ketika waktu subuh datang. Bahaya mi. Nyang keujeuet bèk neuanggap sepele bak peukara-peukara lagèe nyan. Bak tapike tanyoe hana that peureulèe, hana that peunteng, nyang peunteng lôn atra nyan teuh. Barang nyang lôn lakèe nyan beutôi tunai. Tidak. Oh, watèe, kecuali ada kaitannya dengan akhirat. Watèe meukait ngon akhirat, nyan neukaleueng laju. Nyoe, ayah, meunyoe hana neuseumbayang lom, bèk lé neuseuntoh tuboh nyoe. Meu'ah mi. Watèe keuneuk tunai hajat, "Ayah, gohlom neudong keu barat, bèk lé neumat tuboh nyoe, Ayah. Nyoe tuboh ka lôn peusuci dunia dan akhirat, sabe lôn ibadat, lôn zikir kepada Allah. Bersihkan tubohmu, Ayah. Adak teukeudi jatuh manikam dalam kandungan lôn, beujeuet keu aneuk nyang jroh." Nyoe meunoe cara tadidik mi. Dan bèk tapeugah-peugah bak gob. Bèk taumbar-umbar bak gob. Nyoe atra rahasia geutanyoe mi meutuah. Dan geutanyoe nyang muda-muda, beuôt teuk, beuôt teuk, bèk lé neuwoe. Lôn keumeuk tanyong bak droeneuh di media Facebook, di TikTok nyan, di TikTok kan. Itu kan banyak ureueng-ureueng inong nyang leuho-leuho, meu'ah. Nyang leuho-leuho. Muphom bahasa leuho-leuho? Muphom. Hana muphom? Enteuk neuketik bak Google na leuho-leuho. Itu bit inan, bit bangai, hana muphom bahasa Aceh. Wajah ka ideumpul deungon deumpul moto, bèk tanyong. Hi aju, hi lagèe artis lagèe Korea jih meunan. Jadi watèe cek punya cek, ternyata le that janda-janda aneuk saboh tu nyan. Ha, tukang rayu-rayu suami gob, tukang rayu-rayu peue kheun nyan, telepon-telepon ngon agam nyan, oh, nyang peugah haba kuto-kuto. Lôn keuneuk peugah, geutanyoe agam bèk neutamong-tamong dalam atra nyan, bèk neupeusaboh droe neuh keunan dalam bab nyan. Anco teuh. Meunyoe memang na keuturonan, ada punya keluarga, oh, nyan keluarga tanyoe, peugah. Bèk ka peugah nèk keu bak media nyan malèe Aceh-Aceh laén, malèe keuturonan. Nyan tameuteugor-teugor, tamepeugah-peugah. Na ngon lôn karena ka keucanduan that, ya, tanyong saboh malam. Teungku, nyan janda-janda saboh neumé dum nyang nan bak TikTok, jeuet tacok keu peurumoh. Nyan jak peugah jih. Kupeugah meunyoe kon bak TikTok nyan hana janda, bu bak TikTok nyan nikah. Kita nyang balon meunoe. Teungku neujaweueb sigoe kan? Peue gèt tameukawen ngon janda maté lakoe atawa gèt tameukawen ngon janda icre lé lakoe? Karena ilôn mumang lôn, maka lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe, neujaweueb, neujaweueb. Bèk bak ureueng inong lah. Tapi mi, maaf, ini bukan penghinaan, maka neudeungoe babeh. Lôn keuneuk tuntaskan persoalan nyoe karena tanyoe le that ibalot dengan isu-isu yang beredar uroe nyoe, tuduhan kepada janda-janda yang icre lé lakoe. Nyoe lôn neuk clear tanyoe. Droeneuh janda, hai pula peugah droeneuh janda. Almarhumah ummi lôn itu pernah geuduek janda cit awai meuninggai abi lôn. Ha? Na meuteumé rasa nyoe. Ini bukan penghinaan, neudeungoe ilèe. Maka lôn tanyong ilèe, berarti so, nyang pat na pasukan. Tetapi keudeh kan rupanya na pasukan ikot, lôn tanyong pasukan nyoe ilèe. Dan neudeungoe, mi neudeungoe mi nyoe. Soe gèt tameukawen janda maté lakoe ngon janda icre lé lakoe? Kiban? Gèt janda maté lakoe. Nyoe neurekam, neurekam tanyoe. Meu'ah, gurèe-gurèe lôn nyang dalam masjid, ureueng syik lôn nyoe lôn lakèe meu'ah. Lôn neupeuclear masalah nyoe, ayah. Nyoe tujuan, bukan keuneuk hina-hina gob, tidak, nauzubillah. Soe gèt tameukawen ngon janda maté lakoe atau janda icre lé lakoe? Hana soe jaweueb kata nyan. Ha? Maté lakoe silom. Nyoe kheueh contoh-contoh korban TikTok nyoe. Asai janda nyang maté lakoe, gèt. Meunyoe janda icre lé lakoe, hana gèt, maka icre lé lakoe. Kon nyan peumahaman nyoe meunan kan? Nyang keuh tanyoe asai mi peungeut lé TikTok budok nyan nyan. Jinoe lôn peuklir ayah, umi, janda icre lé lakoe. Peue sabab icre lé lakoe? Cari tahu. Baroesa di Aceh Besar 124 droe mengajukan fasakh di mahkamah syariah. Lôn tanyong ilôn, pakon hana tueng lé lakoe droeneuh? Kon hana lôn tueng teungku. Malam gadôh geujak bloe chip. Malam geubloe chip keudroe geumeujudi deh. Watée geuwoe, nyang ka tanyong meulhat nyan lagée geupuwoe, laén tan geupuwoe nyan. Péng beulanja tan geukira. Watée geuwoe geu hana bu geutampa lôn. Aneuk miet iklik, geusipak aneuk miet. Nyoe meunan-meunan model lakoe ilôn hana kupeue keu teungku. Gak kupasah. Ilôn beulanja lôn mita keudroe lôn. Lôn tumpah seumula bak gob. Lôn tumpah seumeurah bak gob teungku lôn mita nafakah untuk membesarkan dan memberi makan untuk anak-anak. Nyoe meunoe teungku. Maka ilôn kupeue lakoe kusaréng nyoe lagée-lagée nyoe, kuak pasah mantong. Karena hana geukira nafakah keu lôn. Nyoe lôn tanyong mi, jadeh pasah, ithok lé hakim, ka pisah gobnyan. Status peurumoh gobnyan jeuet keu janda, ikheun lé gob, nyan janda icre lé lakoe hana göt. Meuka göt that lé lakoe geuh, meusiribée dan geupuwoe beulanja. Gadôh peugah salah peurumoh sabe icre lé lakoe. Lakoe gengkong tan soe peugah. Nyoe keuneuk peutupat tanyoe. Inong kadang-kadang si cukup menderita i rumoh, beulanja han sapeue tan kira ju. Mantong si tapeugah salah peurumoh. Dek na pengorbanan ureueng inong i rumoh, neulum neupasang CCTV teungku saboh, neu-eu kiban buet ureueng inong. Tiep uroe geujungkat droe geuh geukeureuja keu aneuk tanyoe, keugiatan nyang geupeuwajéb keu geutanyoe geukeureuja lé ureueng inong, pakon meunoe tasia-siakan ureueng inong, sehingga jeuet keu janda, sehingga ipandang lé gob hana göt janda watée icre lé lakoe. Nyang göt peue janda maté lakoe. Neuingat, nyoe lôn peugah lom riwayat. Göt that yaitu janda nyang maté lakoe. Pakon? Karena yaitu gobnyan kon geucre lé lakoe, tapi geupeucre lé Tuhan. Nyoe lôn peugah. Sidroe ureueng inong, ureueng lakoe geuh hana geukeureuja kon peugawée, kon na gaji bulanan, biasa-biasa kan. Teuguwoe lakoe geutanyoe bang na péng. Meukupeue péng. Bunoe na lôn eu bak TikTok, na ipeubloe, peue ikot skincare. Sidroe maté kukheun dah, iyo kutakot ila balik lidah-lidah teuh nyan. Kheun lé lakoe meuputra skincare nyan. Skincare nyan nyang neutée taboh neutée tari teuh. Oh, ka jeuet cit. Padum yum, meunyoe nyang lagée ata Syahrini pakai 7 juta 200 yum ni. Kheun lé lakoe, 7 juta 200. Meunyoe tapeusapat gaji lôn, 3 thon gohlom na dum na. Lôn pokok jih hana mau tahu, nyang ngon-ngon lôn mandum ngon skincare nyan ipakai. Lôn hana mau tahu nyan neumita péng. Peue cit lakoe nyang hana memenuhi kebutuhan peurumoh, neumita nyan. Ureueng agam, teuga malam tinggai skincare, ya Allah, 7 juta 200. Singoh beungoh geubeudôh, bu hana mangat lé geupajoh. Watée geuneuk pajoh bu geuweuet lam pingan, deuh sang skincare nyan, ya Allah. Geuteubiet bak keudè tanyong lé gob, "Raja kupi dua neuk?" "Hai, keu skincare ti." Kheun lé gob, "Ka ilhab ureueng agam nyoe." Ho nyang geujak skincare, sehingga stres. Meurumpok tiang listrik. Skincare. Peue-peue nyang geu-eu skincare. Kheun lé gob, ka jeuet neujak intat rumoh sakét jiwa ini. Malam keuneuk intat rumoh sakét jiwa, suboh ka seutôt. Lheueh seumayang asa meuninggai. Ikheun lé gob, göt janda nyan ban maté mantong lakoe, tari kak nyan. Berarti gobnyan göt maté lakoe. Hana iteupeue lé gob buat maté lakoe sigara-gara inong pungo nyan. Ikheun lé awak nyoe, göt janda nyan tameukawen ju. Meukawen ju berarti nyang ka meuninggai dua, tamah droe sidroe teuk lhèe meuninggai lé, jak ju. Nyan kan bangai ureueng hansép, hansép memori. Ureueng siang meutuah yang berbahagia, bandum göt, itu tergantung pribadi kita ke mana kita arahkan. Ureueng siang meutuah yang berbahagia, yang terakhir adalah menempatkan apa yang diberikan Allah pada jalan yang Allah tentukan. Mi meutuah, ada waktunya kita akan ditinggikan derajat oleh Allah, ada waktunya kita akan dijatuhkan oleh Allah. Itu adalah menurut ke mana arah pribadi kita yang kita arahkan. Ureueng syiek lôn, ureueng nyoe tabeurmeugah-meugah karena kita punya banyak harta. Bermegah-megahlah dalam dunia ini. Kapan kita akan datang penyesalan? Alhakumut takasur. Bermegah-megah mereka itu dalam donya nyoe dengan nikmat, dengan harta donya. Hatta zurtumul maqabir. Tiba masanya bak pintoe kubu baru timoh penyesalan singoh. Nyang meunan kata Allah mim dua. Makanya ureueng nyoe na BO, na harta, pat nyang jeuet geutanyoe tempatkan, tempatkan saja. Mi, jangan sia-siakan kesempatan. Masalah harta itu akan mendapat dua pertanyaan. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana engkau peroleh harta itu dan ke mana engkau belanjakan, itu akan ditanyakan oleh Allah. Maka lôn teuingat mi, Sidroe ulama besar yang bernama Junaid Al-Baghdadi. Nyan mungkin di kalangan ureuëng dayah itu tidak asing ya nama beliau. Sampai akhirnya beliau itu diangkat menjadi seorang sufi atau walinya Allah Subhanahu wa Taala. Suatu ketika, gobnyan yaitu dikenal sebagai raja gulat, ayah. Gulat, nyoe, pertarungan gulat, nyoe meunoe, ayah. Pupok jaroe ngon jaroe, nyang muwawa meunoe meupeurubah. Masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja gulat itu di posisi teratas itu jatuh kepada Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab. Raja gulat itu bisa menandingi satu banding 1000 lawan, tetap jatuh wab Sayyidina Umar. Oh nyan masa setelahnya dan setelahnya itu terkenal raja gulat itulah Junaid Al-Baghdadi. Singkat kisah, raja bak watée nyan punya keinginan untuk mendatangkan seorang yang kuat yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi. Karena hana soe ék poh gobnyan, hana soe ék tumbangkan kekuatan Junaid Al-Baghdadi. Suatu ketika, raja neupeugötlah sayembara atau perlombaan, perlombaan gulat. Barang siapa yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi akan kamoe bi péng dari kerajaan saboh eumpang breueh 15 kilo. Saboh eumpang péng. Tersebarlah berita, watée nyan memang na panitia. Siapa yang mau mendaftar melalui panitia. Ibi watée lé raja 3 minggu. Hari berjalan ka 5 uroe. Oleh utusan raja bertanya kepada panitia, "Hai panitia, raja geuyue cek bak droeneuh, kira-kira sudah ada yang mendaftar atau belum?" Gohlom na. Beudôh utusan raja geulapor. Peugah raja, laporan panitia gohlom na ureuëng nyang mendaftar. Beungéh raja karena watée 2 uroe teuk. Beudôh raja jak u teungoh masyarakat. Geutanyong lé raja, "Pakon lé gata-gata nyoe meusidroe hana nyang lawan Junaid Al-Baghdadi? Kenapa kalian tidak berani?" Dijaweueb lé masyarakat, "Raja, kita tahu kalau Junaid Al-Baghdadi itu adalah orang yang paling kuat, teuga that. Tenaga kamoe han mampu untuk merobohkan kekokohan kuda-kudanya Junaid Al-Baghdadi." Maka neukheun lé raja, "Tapreh ju 2 uroe teuk. 2 uroe teuk mungkin cit akan na sidroe ureuëng nyang akan mengalahkan Junaid Al-Baghdadi." Di hari yang terakhir, uroe keuneulheueh, trok sidroe ureuëng tuha, ayah. Kok tuha ureuëng, ngon tungkat ijak bak meja panitia nyan. Geukheun bak panitia, "Ka tuléh nan droe keu sidroe?" Ureuëng laén tahe, "Hai, nyoe peue ka nyoe? Tanyoe kok teuga-teuga dan han tajeuet, nyan apa nyan peue ya seudeukah tuleueng keunan peue?" Hana geumike gobnyan, geujak ureuëng nyoe, "Hai, panek, panek. Neuwoe neumeureutem-meureutem dan panek, bèk teumiyueb hinan teuh nyan. Teunang, tuléh nan droe keu sidroe." Panitia nyoe antara nyoe ngon kon. Kutuléh pubèk, nyoe kutuléh lagèe buah pintat ka nyan tinggai kiban cara. Tuléh ka kutuléh ju. Tibalah hari pertandingan, ék teuk u ateueh ring tinju nyan. Ureuëng mandum hireuen, alah, tupo Pak Nek kacau di kapuai keudeh nyoe, musibah rayeuk that nyoe kapuai keudeh. Ureuëng geunonton takot. Watèe ka ineuk yub prit lé juri, dua droe peutarong nyoe meunoe jaroe. Nyoe ineuk yub prit kan? Nek tuha bunoe carông that politik. Geusah bak punyueng Junaid Baghdadi, "Hai Junaid, kupeugah bak gata kan, bèk kapoh kèe." Kheun lé Junaid, "Keupeue tikam niat meutaroh ngon lôn, nyoe hana kupoh." "Keu idong ku meunyoe kupoh droeneuh si memang ka han ék kan, keu ureuëng tuha." "Mako peue jih nyan, meu'en?" "Ilôn kon peureulèe tandeng Junaid, idong kuwéh péng saboh eumpang jih tingat ku." "Oh, hana can, teutap kuhambo." "Hai Junaid, Junaid, kupeugah bèk kahambo. Meunyoe ureuëng laén lhèe goe sôh, ikèe neucukèh sang ninggai ku bèk. Bèk lé neucukèh. Nyoe kupeugah bak droeneuh, hai Junaid, hai, droe ku ikot nyoe peureulèe keu péng, keupeue keu péng, beuteupeue lé gata keuluwarga lôn 7 uroe ka hana ipajoh makanan." Teudong nafah Junaid Al-Baghdadi ban geudeungoe nyan. Geukheun ubak nèk nyan, "Nèk, neusôh ju lôn, Nèk. Beudeumi Allah han lôn lawan droeneuh." Nèk nyan garam ju grok-grok. Ieu lé gob ka, i nèk nyan peue lé gob nyan nyan. Geutakah Junaid Al-Baghdadi meutumpôk ureuëng cilon. Ureuëng mandum hireuen, geuhnyan ka gawat tuleueng poh ureuëng. Rupanya Junaid Al-Baghdadi lagèe nyan rubah teubayang. Ya Allah, seandainya lôn elak jeuet, seandainya lôn tumbok ureuëng tuha nyan jeuet, tetapi bak jipeukayée keuluwarga jih nyang teungoh deuk membutuhkan, yaitu biaya, peureulée péng, nantinya watée lôn woe bak Allah, peue nyang akan lôn jawab di hadapan Allah? Terngiang-ngiang dalam pandangan, yaitu Baghdadi. Bak watée nyan ureuëng syiek lôn, neukheun lé ureuëng tuha nyan, "Kiban, lom, ka jeuet, ka jeuet, nyan bée lé, bée lé." Ureuëng hireuen geuh, peue iéleumé gobnyan, na ranté bui sajan geuh nyoe. Ai, tanyoe ka meunan, asai ka ureuëng teuga ka ranté bui, ka paé lam langkée. Ijak ju wasit, mat jaroe ureuëng tuha. Meunang. Ureuëng hireuen mandum, "Keujak nèk, peue iéleumé neupakée nèk?" "Hana kon iéleumé nyoe, péng saboh umpang." Cok ju péng saboh umpang, preman that nèk nyan. "Jak, jak, bunoe bungkôh bacut nyoe, nyoe tuka-tuka na pakée lé teuga." Akhé ureuëng inong sakét bunoe cit. Buoh ju nèk nyan. Di Junaid Al-Baghdadi watée geubeudôh, isurak lé gob, "Pakon meunoe gata uroe nyoe? Bukankah engkau orang yang terkuat dalam Raja Bulat Putra nyoe?" Hana geuteupeue jaweueb, sabe pandangan geudeuh. "Apakah nanti bisa saya jawab di hadapan Allah watée geutanyong bak lôn bahwa na, yaitu tetangga atau masyarakat kami yang sedang kelaparan?" Nyoe hana kuteupeue jaweueb, kheun Junaid Baghdadi. Geuwoe rumoh ayah, geuwoe bak geuduek nyan. Teungoh teubayang, yaitu akan geutanyong lé Allah, teumakot. Rhot ie mata gobnyan bak geuduek nyan teungeut. Lam teungeut trok sidroe peumuda nyang cukup ganteng, itulah Nabi geutanyoe nyang mulia. Trok Rasulullah keunan, Nabi saleuem keupada Junaid Al-Baghdadi. "Assalamualaikum, wahai Junaid." "Waalaikumsalam, ya Rasulullah. Engkaukah itu, ya Rasulullah?" "Nya," kata Rasulullah. "Ada apa, ya Rasul?" "Junaid, lôn geupeurintahkan lé Allah dan nyoe lôn sampaikan berita gembira kepadamu." "Ada apa, ya Rasul?" "Engkau pada hari ini telah ditinggikan derajatmu oleh Allah, dunia wal akhirah. Statusmu di hadapan Allah mulai hari ini ialah seorang wali dari kecintaannya Allah Subhanahu wa Taala kepadamu." Geutakbir Junaid Al-Baghdadi, "Allahu Akbar, subhanallah." Seunang dak? Neukheun lé Rasulullah, "Hai Junaid Al-Baghdadi, mulai hari ini engkau akan dikenal sebagai walinya Allah. Tetapi engkau ingat, ini bukan karena kekuatanmu." Nyang beuingat di kalimat nyan. Bék ban kana pangkat, ban kana jabatan, ban kana seorang dermawan atau hartawan, tapi geutanyoe ka segalanya bisa memperoleh ni. Pok lam mari, padahai bajée nyan han lé neupaké. Apa salahnya kita ulurkan tangan, bisa kita sedekahkan kepada mereka yang membutuhkan. Na ureuëng nyang han ék geucok bajée, taseudeukah bajée nyoe, tanyoe tacok bajée laén. Inilah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bék bak tatumpok harta. Geutanyoe ureuëng nyoe na beuôk geubri harta lé Allah. Peusapat jak u Tanoh Suci. Jak Tanoh Suci, haji ngon umrah sama-sama huköm wajéb tiga sapo siumu udeb, mi meutuah. Wajéb tiga sapo siumu udeb. Yang keduanya itu sunnah. Kalau itu sunnah, ada perkara lain yang wajib, yang hari ini wajib geutanyoe kerjakan, itulah mengambil sedikit makanan, tasumpai bak babah ureuëng nyang teungoh deuk. Inilah pangkat tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan, mi meutuah ayah yang berbahagia, ceramah bak malam nyoe atau tausiah, pengajaran demi pengajaran ini.